Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Bas Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa takna, sining alas 11. Welcome sa pagpakalagad sa Anya Bombo Hanay sa Udto diri sa DUFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Mayo 30, tuiga 2026. Sa gihapon, inimula ganimo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapanguna dalaguan karon nga mga balita lokal kita, ang National Grid Corporation of the Philippines nagayo sa more power nga magapanigayon sang malawig nga power interruption sa diin nga mga lugar. Ang mayara sa power interruption by tomorrow, Domingo sining adlaw, na nagalawig sa tubtob sa 12 oras. May pilaman ka mga porsyon nga makabatsyag sa power interruption, pero medyo madali lang ini. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, lalaki nga una nagapahay nakaluwasan na rusdak nga building sa Pampanga pinaagi sa pagmakal nga ilimnon, arestado siya kay nabalaan sa ulihi sini banwa iyang binulay og klase nga sining istorya iya. Ti sa aton sining mga kabumbo damo sining pinalapaw sining personalidad. Matapos kiti mapati kita ni ti makambal ka pa baw. Salbasyon gid sang katawhan ang pula nga kabayo. Kiti makon mo bangod sa pula nga kabayo, no? Sa aton sining mga kabumbo naka-survive ang isa ka obrero. Okay, Igo Moragli. Istorya kuris-kuris. Speaking sa mga istorya kuris-kuris, ginaresto man sa National Bureau of Investigation, no, ang isa ka personalidad nga kun sa diin naghatag sang sala nga impormasyon na tuhoy sa whereabouts ni Senator Bato de la Rosa. Ti kunti mo lang masami nga makabati kita sang kasubong siniya nga mga balita, makahambal kita nga ti wa mo party mo, no, sa aton sini nga mga kauturan abi nila subong banwa ining sitwasyon kasubong iyang lahog-lahog lang, no? Ti kon mag-istorya kita sa bahin sang whereabouts karon ni Senator Bato de la Rosa, rason giti ang halos hindi lang halos kundi tanan iyang daan nga mga law enforcement agency sa pungsod ng Pilipinas ang all hands on deck, no, sa aton sini nga mga kabombo sa pag lagas kag pagpangita sa kay Senator Bato de la Rosa. Sa aton sini nga mga kasimanwa, sa dugang pa nga mga talupang doon karon iya nga mga balita driman sa aton sini nga pangalagad ang game number 7 do or die para sa Oklahoma City Thunder kag subong San Antonio Spurs. Game number 7 sa Western Conference Division, hiwato na ini buwas gadlaw, no? Dito iya sa may Paycom Center sa Oklahoma City, Oklahoma. Home court sa OKC ho. Kag makalabot ayhan dito kung makatabok manayhan ang Lucky Charms ang San Antonio sa San Antonio Spurs nga Salesian Sisters. Mga Salesian Sisters to di kinakabing kini nga amo ning isa sa mga dalaman sa luck o konswerte sa San Antonio Spurs matapos sa banwa nga sa game number 6 arang ila sini nga presensya. Nagdaog ang San Antonio Spurs ang Salesian Sisters kani nagpakita pa sa ila sini nga mga galawan kay di lang niya basta-basta nga fan ini sila sa San Antonio Spurs kundi nakahibalog gid gali sila magampang man sa basketball. Samtang sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita diri man sa aton sini nga pagpangalagad, istoryahan aton ang iban pa nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini nga pagpangalagad. Oy, atensyon sa aton sini karon nga mga kabombo, kabalo bala kamo nga ang pagbaylo-baylo sa klima
nagatugas ang balatian. Ilabi pa kung halin ikaw sa lugar sining tuman ka bugnaw, tapos magwa ka tuman ang kainit. Di laban-laban sini banwa mag-trigger gid na sa paghuyang sa imo sini iyang immune system. Sandi gani diri iya sa ton sini nga mga kamumo sa datos, no, ngagin pagwa dire sa ton sini nga mga kasimanwa ining balatian sining pneumonia nagapanguna diri sa bahin karon niya sang Western Visayas. Inisandig sa ginpagwa nga datos ang Philippine Statistics Authority Regional Statistical Services Office. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo ining acute myocardial infarction, no, na kung saan nagapangduwa nga may ara sang 4,000 or masobra 4,000 ka mga nagkalamatay, no, ginasundan ini sang hypertensive heart disease with 2,131 deaths, no, sa aton sini nga mga kauturan ni ining pneumonia muning panguna nga cause of death diri sa may Western Visayas. Masobra or nahilap na malapit na 4,100 ka mga kabuhi ang iya sini nga angkon ining acute myocardial infarction. Sa aton sini nga mga kabumbo, may pipila pagid ka mga pamalatian sa aton sini nga mga kuturan nga na-account diri ang PSA. Nagrabot sa 1,455 sa aton sini karon nga mga kabumbo. Nga kung sa diinti naka-record ang region sa masobra 35,000 ka mga nagkalamatay sa tuig 2024, may jutay ini sini nga pagsaka sa aton sini nga mga kabumboy kumparar sa 2023. Sa aton sini karon nga mga kabumbo, ang mga kalalakinan na padayon nga na-outnumber sa mga kababayenhan sa mga nagkalamatay across the region. Tiyamakon mo, Mel, sa 19,000 ang masobra 19 lapit 20,000 ang mga nagkalamatay ng lalaki. Ang babae iya 15,000, no, masobra 15,000 ang na-record sa sex ratio, no, sa aton sini karon nga mga kasimanwa. Kinakulang lagi man engineer ang lalaki sa kalibutan sa aton sini nga mga kabumbo. Amo na nga dapat pabakuron tagid, no, ang aton sining immune system. Duha ka engineer di ginapanugyanan ko na ni si Engineer John Dave si Engineer Albermo. Inom gid mo permisa ang inyo sini nga mga vitamins, ilabi pa inang pampabaskog sang immune system. May mga hindi nyo pa man kinanglan pampabaskog sa mayor nga ugat. Immune system lanay sa aton sini nga mga kasimanwa kag hindi gid ka mo magdinalop. Kung may nagapangayo atagi. Purti, no? Grabe yung mga advice on air ba? Sa aton sini nga mga kasimanwa, sa aton siya mga kulturan. Anyway, ang dugang pa sila diri banwa sa mga probinsya kag highly urbanized city. Ang probinsya sa Iloilo naka-register sa pinakamataas sa deaths nga nagkalabot sa masobra 15,000, no? Sa aton sini karon ni mga kulturan, kapis sa 5,000, masobra 5,000, lapit na 6,000. Ang Antique naka-record 4,500, Aklan 4,400, Iloilo City 3,600, kag Guimaras 1,200, lapit 1,300. No, sa aton sini karon niya nga mga kasimanwa. May mga non-Filipino man nga nagkalamatay gani diri 129 sa aton sini karon ni mga kulturan. Dugang ina nga mga impormasyon sa aton sini nga mga kasimanwa nga nagapamati subong dira sa aton sini nga pangalagan. Di lang nagapamati kundi nagalantaw pa sa aton sini nga Facebook Live kag YouTube channel, no, sa aton sini nga mga kabombo. Sa iman pa nga mga talupang nun karon nga mga balita diri man sa aton sini nga palayag sa DYFM Bombo Radio Iloilo, no, amuning isaman sa mga programa bala later on check karon man naton ini ang pagpasangkad sang police visibility, magluwas sa police visibility ti kagapon, no, nagsapol ang mga punong barangay kag si Police Colonel Wilbert Parilla
ang nagahingyo sining force multiplier nato mga barangay tanod nga mag-duty sila from 8 p.m. to 12 midnight. Kaya mo sini kuno nga mga oras aton sini makuturan madamo ang nagakalnabo sini iyang krimen kag kinagamo. Hasta na magkagaho na iya Colonel Parilla, sir. Sa aton sini nga mga kabumbo, dapat kung may kung ang solusyon ng isang kilala ko ya engineer, kung may parintig ako nung medyo mauyon lang batasan, no? Igapuson mo na lang sa inyo sulod balay para hindi na siya magwa, hindi na siya makapangligatsyar kag makapangangkat sa mo. Pero do hindi man amo sa aton sini nga mga kabumbo, importante sini iya sa bahin karon sa aton sini nga mga law enforcer. No, sabahin sa aton siniya karon nga mga force sa multiplier ang presensya sini nila sarang na iyamanwa nga makaditer sa posible magluntad nga kinagamo o kon na krimen. 54 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11 diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang severe tropical storm nga si Domeng nga may international name nga Jangmi ang nagburubasko gawa, no? Sa padayon sini nga paghulag northwestward dito ya karon sa may Philippine Sea, no? Sa east sa northern Luzon sandig diri sa latest nga pagplastar sa pag-asa. Ginablumanta sining yara sa 875 kilometers east sa northern Luzon nga may yara sa kabaskugon nga hangin nga dala 100 kilometers per hour kag may pagmadlos nga nagalabot sini Banwa sa 125 kilometers per ora. May yara sa central pressure nga 900 HPA sa aton sini karon nga mga kabumbo. Ang hulag yan northwestward 20 kilometers per hour, mahina-hina. Ginapandaman man ang strong gale force winds nga maglabot pa tubtob 460 kilometers no sa aton sini karon nga mga kabumbo. Ang pag-asa nagpahayag nga ang enhancement sa southwest na monsoon amo ang outer circulation ni Domeng nga magadala sang mabaskog sining gale force gusts over sa pila ka mga areas sa mga masunod sining adlaw, particularmente sa mga coastal and upland areas nga exposed sa hangin, no? Sa aton sini mga kabumbo. Sunod sa pag-asa, mabatsyagan na most parts ng Visayas, Batanes, Cagayan, Pangasinan, Zambales, Bataan, Tarlac, Nueva Ecija, Bulacan, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Zamboanga del Norte, Misamis Oriental, Camiguin, Agusan del Norte, Surigao del Norte, Dinagat Island, Sarangani, Davao Occidental, kag Davao Oriental. Pagka-Domingo, dito na ni siya mabatsyagan sa Gyapon, diri sa aton, no? Most of Visayas, Batanes, Cagayan, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Zamboanga del Norte, Misamis Occidental, Misamis Oriental, Camiguin, Agusan del Norte, Dinagat Island, Surigao del Norte, Sarangani, kag Davao Occidental, subong man ang Davao Oriental. Pagka-June 1, most of Visayas sa Gyapon, Batanes, Babuyan Islands, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Camiguin, Dinagat Islands, Davao Occidental, kag Davao Oriental na lamang. Nagpandam diri ang pag-asa sa sining mabaskog nga mamunog sining ulan, no? Bangod sa pagpabaskog man sa southwest monsoon kag ginabisuan ang publiko nga monitor ang weather advisories kag sumugman pagwa sini, no? Kada mag-issue ang pag-asa dapat magtutok man kamo diri sa Bombo Radio sa pag-checkar man naton sa pinakuling lakat sang panahon. Ang sitwasyon sa aton sini kadagatan mangin mabalod tubtob 3.5 meters ang mga balod, no, nga makitaan along the eastern seaboard sa sang Batanes kag dito sa Babuyan Islands. Bo dito na niya sa babawa sa aton sini mga kasimanwa. Waves up to 3 meters ang sarang maapekto sa nabilin nga seaboard sa Batanes, northern seaboard sa Babuyan Island kag sumugman eastern seaboard sa Cagayan, Isabela kag Aurora. Dugang nga mga balita kag impormasyon, mga balita lokal, mga natipon ta nga mga impormasyon diri karon sa aton sini nga pagpangalagan ninyo bantayan pagbalik sa Bombo Hanay sa udto matapos ang Bombo Network News. Nagasala ka bala
sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon. Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kun tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. This is Bombo Network News, noontime edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Sabado, ika-30 sa buwan ng Mayo taong 2026. Sa ating mga headlines, sa ating ulat panahon na bagyong Domeng aabot pa sa typhoon category sa loob ng maghapong ito. Ang habagat naman opisyal nang nagsimula sa Pilipinas. Double standards umano sa batas para kay Senator Ronald Bato de la Rosa, pinuna ng human rights lawyer hinamon ng Philippine National Police na bilisan na pag-aresto sa naturang senador. Ang National Bureau of Investigation titiyakin naman na walang special treatment para kay Senator Jingo Estrada. Ang naturang pinuno ng ahensya dyan sa NBI ay meron naman daw tinitingnan kaugnay doon sa medical condition ng mambabatas at iginit na saklaw na ito ng jurisdiksyon ng korte. Ang inflation naman ang ngayong buwan ng Mayo ng kasalukuyang taon, posibleng umabot sa 7.9% ayon yan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Si Gobernador ng Catanduanes at 11 sangguniang panlalawigan members sinuspindi ng ombudsman. At sa ating international news naman, United States President Donald Trump pagpapasya na sa Iran na deal at iginiit ang muling pagbubukas ng Strait of Hormuz. Sa balitang palakasan, ang Philippine National Football Philippine National Volleyball Federation ay sinuspindi. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Bagyapan lumakas sa nakalipas ng mga oras ang bagyong Domeng habang ito ay patuloy na kumikilos ng pahilagang kanluran sa Philippine Sea o silangang bahagi ng Northern Luzon. Posible pa na umabot ito sa typhoon category sa loob ng maghapong ito, batay pa rin sa mga ipinakikitang data. Ayon nga sa pinakuling ulat, ang sentro ng Severe Tropical Storm Domeng ay namataan sa layong 875 kilometro sa silangan ng Northern Luzon. Taglay na ng naturang bagyo ang maximum sustained winds na 100 kilometers per hour malapit sa sentro at may pagbugso naman ng hangin na umaabot ng 125 kilometers per hour. Nasang sasampay ito mamaya, hapon man o gabi, ang naturang bagyo sa typhoon category na nangangahulugan na mas mapanganib. Kumikilos ito ng pahilagang kanluran sa direksyong yan at yung bilis naman ito ay nasa 20 kilometers per hour. Patuloy mga kabombo ang pagbabantay ng mga eksperto sa galaw ng naturang sama ng panahon dahil maaari itong magdala ng malalakas na pagbuhos ng ulan at hangin sa hilagang bahagi ng Luzon at mga susunod na araw ay maaari pa rin itong manatili sa ating Philippine Area of Responsibility. Pinapayuhan naman ang publiko na manatiling alerto sa mga abiso kaugnay ng posibleng epekto ng sama ng panahon kabilang na ang pagbaha at pagguho ng lupa.
Kaugnay pa niya, nakahanda na ang libu-libong family food packs sa National Capital Region para sa maaring epekto ng bagyong Doming ayon sa Department of Social Welfare and Development. Bagaman hindi inaasahang maglalandfall sa bansa itong bagyo, inaasahang palalakasin ito ang kakasimula pa lamang na hanging habagat na posibleng magdadala ng mga serye ng pagulan at mga pagbaha. Kinabibilangan ito ng 49.9 million pesos na halaga ng relief resources na binubuo ng mahigit 53,000 family food packs, halos 13,000 na ready-to-eat food boxes at iba pang non-food items. Nakakahanda rin ng mga sleeping and medical kits na maaaring ipamahagi sa mga lilikas dahil sa posibilidad ng pagbaha. Ayon sa Department of Social Welfare and Development National Capital Region, nakakahandang ipamigay ang mga ito sa mga residenteng maaring maapektuhan ng panibagong kalamidad. Sa kasalukuyan, hawak din ng naturang field office ang mahigit 3 million pesos na standby fund para sa karagdagang pangangailangan. Ayon sa State Weather Bureau, ngayong araw, Mayo 30, ay posibleng lalapit sa kalupaan itong bagyong Doming. Ngunit inaasahang tuloy-tuloy lamang itong gagalaw sa karagatang sakop ng bansa hanggang sa tuluyan itong lalabas sa Philippine Area of Responsibility pagsapit ng araw ng Lunes, Hunyo 1. Kaugnay pa rin mga kabombo ng naturang kondisyon ng panahon, opisyal na hong naideklara ang pagsisimula ng southwest monsoon o hanging habagat na umiiral sa Pilipinas ayon yan sa mga eksperto. Ito ay hudyat ng pagsisimula ng rainy season at tag-ulan dito sa ating bansa. Dahil dyan, inaasahan po ang mas madalas na mga pag-ulan sa malaking bahagi ng ating bansa kasama ng pag-iral ng thunderstorm lalo na sa western section ng Pilipinas. Ang naturang direksyon mga kabombo ay kasunod nga ng muling paglitaw ng southwesterly wind dyan sa western section ng bansa na inaasahan naman na lalo panlalakas sa mga darating na araw. Kasunod na rin ito ng pagkakabuo ng bagong tropical storm dito sa Philippine Sea. Sa kabila niyan ay posible pa rin ang rain breaks o yung biglaan na pagtigil ng mga panahon ng tag-ulan na ayon nga sa State Weather Bureau, maaaring magtagal ng ilang araw o linggo ang ganitong kondisyon. Kilala din bilang monsoon breaks. Ibig sabihin sa mga panahon yan ay mistulang tag-init muli ang magiging lagay ng panahon, lalo na't may El Nino phenomenon. Kasabay nito mga kabombo, pinapaalalahanan din ng gobyerno at ng mga ahensya nito ang publiko na gumawa ng mga kinakailangang hakbang at precautionary measures laban sa mga posibleng epekto ng habagat, lalo na't madalas sa mga pagbaha sa mga lugar na nasa kanlurang bahagi kabilang na ang Metro Manila. Sa iba namang balita mga kabombot Star Nation, lumawak pa itong manhunt laban kay Senator Ronald Bato de la Rosa mahigit 2 linggo matapos siyang mawala sa Senado. Ayon kay Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group Director Police Major General Robert Morico II, nagsasagawa na itong mga law enforcer ng magkakasunod na operasyon sa mga lugar na hinihinalang pinagtataguan ng retiradong 4-star general. Kabilang dito ang ilang mga bahay mula sa Parañaque, Bulacan, Pampanga at Davao del Sur. Lahat ng mga lugar anya na pinaniniwalaang pinagtataguan ng senador ay sinasa ilalim sa verification and validation upang maplano ang mga susunod na operasyon. Gabi ng Mayo 13, noong huling nakita sa Senado si Senator De La Rosa at madaling araw ng Mayo 14 noong umalis ito sa Senate compound, lula ng sasakyan ni Senator Robin Hood Padilla. Sa ngayon, naisumite na rin ng Criminal Investigation and Detection Group itong nabuo nitong investigasyon sa nangyaring pag-alis ni Senator Bato mula sa Senado kasama ang rekomendasyong paghain ng obstruction of justice laban naman kay Senator Robin Padilla. Kaugnay niyan mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung double standard umano ng batas para kay Senator De La Rosa ay pinuna ng isa ho sa mga abogado ng mga biktima ng extrajudicial killings at ang hamon dyan sa Philippine National Police na bilisan ang pag-aresto sa naturang nagtatagong senador. May balita si Bombo Isa Cotoner. Pinuna ng human rights lawyer na si Atty. Nery Colmenares ang umano'y nagiging double standards sa Senado kasunod ng mga kaganapan sa plenaryo, kabilang ang muling paglitaw ni Senator Ronald Bato de la Rosa sa Senado hanggang sa panukalan ng ilang senador na payagan ng online voting sa nalalapit na impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa eksklusibong panayam sa Bombo Radio Philippines,
Sinabi ni Colmenares sa tila nagkakaroon umano ng magkaibang pagtingin sa pagpapatupad ng batas depende sa personalidad at panig sa politika ng isang opisyal. Ayon sa kanya, kung ang isang personalidad ay kritiko ng administrasyon, ay mabilis itong naharap sa mga kaso at batikos. Ngunit iba umano ang pagtrato kapag kaalyado ng mga nasa kapangyarihan. Inihambing ni Colmenares ang kasalukuyang sitwasyon sa mga naging karanasan noon ni na dating Senator Antonio Trillanes IV at Leila de Lima sa ilalim ng administrasyon ni Rodrigo Roa Duterte. Anya, noon ay naisagawa ang mga hakbang ng mga otoridad kahit nasa loob ng Senado ang mga opisyal, kaya't anya ay dapat ding maging pareho ang pagpapatupad ng batas sa lahat. Kasabay nito, nagpahayag din si Colmenares ng pagtutol sa panukalang online voting sa impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. Giit niya, malinaw na wala sa probisyon sa batas at sa umiiral na mga tuntunin ng Senado na nagpapahintulot ng online voting para sa isang impeachment trial. Kaya dapat itong isagawa alinsunod sa nakasanayang proseso at personal na pagdalo ng mga senador. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Attorney Nery Colmenares. O ngayon, baka kayo ang makulong, gusto niyong bumoto kayong online. Yan ang mahirap sa batas ni President Duterte at ni General Baton at ang ilang mga senador dyan. Double standard eh. Pagkalaban sa politika pala, yurakan mo, papakan mo. Pero pag kayo na, bigla kayong dapat hindi kayo batuhin ng kapareho ng pagtrato nyo sa iba nung panahon na sa poder kayo. Kaya sa akin, disagree ako dyan sa bagong ng Senate na proposal nila na online voting. Kasi wala yan, una muna, siyempre, dati-rati kung yun ang rule nyo, bakit hindi nyo i-apply ngayon? At pangalawa, klaro yun, yung punto nila para magkaroon ng boto para sa Kaugnay nito, hinamon din ni Colmenares ang Philippine National Police na agarang ipatupad ang anumang umiiral na kautusan laban kay De La Rosa anya, malaking pondo ang inilaan ng Kongreso sa kapulisan kaya narapat lamang na may pakita nito ang kakayahang ipatupad ang batas ng walang kinikilingan. Sinabi pa niya na mahirap paniwalaan na hindi agad matutunto ng isang kilalang personalidad tulad ng isang senador. Binigyan din niya kung magtatagal pa ang sitwasyon, maaaring magdulot ito ng pagdududa ng publiko sa kakayahan at pagiging patas ng mga otoridad. Muli, ang tinig ni Attorney Nery Colmenares. Wala akong alam sigurong patrolman, kahit yung pinakamababang PNP officer dyan, na hindi kilala kung sino at anong itsura ni Bato de la Rosa. Tapos hindi niyo mahuli-huli. Parang atang hindi ka panipaniwala na hirap kayong hulihin yan. At ako, hinahamon ko ang PNP na pag hindi nyo yan mahuli sa madaling panahon, may agam-agam talaga ang publiko na may kakutsaba siya dyan sa loob. Nalalaman niya lahat ng operations nyo, alam niya kung anong plano nyo. Kaya hirap kahulihin ng PNP si Bato de la Rosa. Matatanda ang huling nakita si De La Rosa sa loob ng Senado noong gabi ng Mayo 13, kasunod ng nangyaring putukan sa loob ng gusali. Lumabas din ang mga ulat na umano'y umalis siya kasama ang kanyang kaalyado at kapwa senador na si Robin Padilla. Bagaman wala pang opisyal na pahayag mula sa kanilang kampo hinggil sa naturang issue. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines. The number one and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo. Samantala, kondisyon naman ni Senate Minority Leader Senator Vicente Tito Soto III ang plano ng Senate Blue Ribbon Committee na bumuo ng subcommittee para ipagpatuloy ang investigasyon sa umano'y maanomaliang flood control projects. Ang hakbang ay kasunod ng anunsyo ni Senate President Alan Peter Cayetano na muling sisimula ng pagdinig sa Huwebes kung saan si Senador Rodante Marcoleta ang maglalabas ng mga abiso sa Lunes. Ayon kay Senator Soto, hindi legal ang pagbuo ng subcommittee nang hindi dumadaan sa plenaryo. Git niya, dapat sundin ang tamang proseso upang matiyak ang bisa ng mga aksyon ng Senado. Naging sentro ng usapin itong Blue Ribbon Committee ang posisyon ni Senator Pia Cayetano at ang pagtutol ni Senator Soto.
Ilan na din ang tumututol sa akbang lalo't ilang opisyal mismo na Blue Ribbon Panel ang kabilang sa mga iniimbestigahan ukol sa flood control scandal. Samantala, muling bumuwelta si Senator Panfilo Ping Lacson laban kay Senate President Alan Peter Cayetano kaugnay ng kontrobersyal na pagbabago sa Senate rules. Ayon kay Lacson, walang mali sa mismong pag-amyenda doon sa mga patakaran, ngunit mali ang pag-iwas sa debate at hayagang paglabag sa parliamentary procedures upang agad na maipasa ang nais na pagbabago. Ang pahayag na ito ni Lacson ay kasunod na rin ng tensyon sa Senado matapos naman ang mabilisang pagpapasa dapat ng panukalang online voting rule noon pong 26 ng Mayo na kinestyon ng minorya dahil ito umano ay paraan ng railroading ng nasabing proseso. Ginigit ni Lacson ang pagmamadali ay naglalagay sa alanganin ng integridad ng Senado at maaaring magdulot ng mas malalim na krisis sa pamahalaan. Sa kabila naman ng pagtutol, giniit ng mayorya na ipagpapatuloy pa rin nila ang pagreforma, ngunit maaaring magkaroon ito ng epekto. Sa ngayon ay posible na magkaroon nga ng karagdagan pa mga pagbabago. Sinabi ni Lacson na hindi nila hahayaan na baliwalain ang umiiral na mga patakaran. Kung pa tayo ng iba pang balita ang tinutukan ng ating news team, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. lubos na nagalak ang nagiging trato ng Emperor at Empress ng Japan tapos silang ituring na parang matagal ng kaibigan. Ang Pangulo sinabing information sharing sa Japan ay makakatulong sa agrikultura at weather forecast, hindi lamang sa military. May mga report dyan si Bombo Annalise Subirano. Bombo Jai, very flattered si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sana maayos at magandang trato ni na Japanese Emperor Naruhito at Empress Masako sa kanya at kay First Lady Liza Marcos habang ito ay nasa Tokyo, Japan para sa 4 na araw na state visit. Sa pagtatanong ng Bombo Radio kay Pangulong Marcos kaugnay sa kung ano ang kanilang napag-usapan, tugon ng Pangulo na pangunahing tinalakay nila ni Emperor Naruhito ay ang pagpapalawak, pagpapalalim at pagpapatibay ng ugnayan ng Pilipinas at Japan. Napag-usapan din nila ang posibleng hakbang upang higit pang mapalapit ang relasyon ng dalawang bansa. Sa state dinner, kasama sina Emperor Naruhito at Empress Masako, naging mas personal ang usapan at kanilang tinalakay ang magkakatulad nilang karanasan sa Oxford University at ang kanilang hilig sa musika. Inilarawan pa ni Pangulong Marcos ang kanilang pag-uusap bilang mainit at magaan. Anya, bagamat kilala ang Japan sa mahigpit na pagsunod sa formalidad at tradisyon, naging napakabait at magiliw ang Emperor at Empress at itinuturing silang parang matagal ng kaibigan. Nagpasalamat din ang Pangulo sa mainit na pagtanggap at mahusay na pag-host ng Japanese Imperial Family. Ikinagulat din naman ng Philippine Media Delegation na lumapit sina Emperor Naruhito at Empress at tinanong kung kamusta yung mga media. Tugon naman ng mga media na mabuti naman. Iginatuwa din ng Imperial Couple na nagustuhan ng mga Pilipino ang pagkaing hapon. Ang ginawang paglapit ni na Empress Masako at Emperor Naruhito sa mga Filipino media ay hindi nila karaniwang ginagawa. Maikukonsidera itong rare moment. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. The next question from Ann Soberano from Radio Bombo. Ano ang mga pangyayari na pag-usapan ninyo with Emperor Naruhito at sa inyong naging pagbubulong po? And ano po naman ang naging mensahe ni Emperor kung meron po sa inyo at sa mga Pilipinas? Ganon din at pinag-usapan sa namin ang pagpapaganda, papalago, papalapad at papalalim ng relasyon ng Pilipinas at saka ng Japan. At dahil hindi napag-usapan din namin kung ano yung mga maaari pang gawin upang maging mas malapit pa ang ating dalawang bansa. Nung dinner, nung state dinner, nakasama His Majesty the Emperor at saka Her Majesty Empress, ay
ano naman, iba naman yung pinag-usapan namin. We talked about our shared experiences in Oxford University, and it turns out mga music lover din pala yung Emperor at Empress. Kaya yun din no, ang pinag-usapan namin. Dahil talagang pare-pareho ang mga pinagdaanan din namin, and it was a very shall we say warm conversation, and we were very flattered that although we of course the Japanese are very strict about formality and ritual. But once we did that, the emperor and the empress were very, very warm and treated us like long lost friends, for which we are very grateful to the emperor and the empress. Their majesties were as gracious and as hospitable as any other host that we have had. Salamat po, Mr. Ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagtatanong ng Bombo Radio Philippines. Na nilinaw din ni Pangulong Marcos ng information sharing ng Pilipinas at Japan ay hindi lamang tungkol sa military intelligence matters, kundi sumasaklaw rin ito sa weather forecasting, smart cities at satellite data. Ayon sa Pangulo, muling pinagtibay ng dalawang bansa ang kanilang pangako sa pagsunod sa international law, kabilang ang kalayaan sa paglalayag sa West Philippine Sea sa ilalim ng UNCLOS. Sinabi pa ni Pangulong Marcos, makikinabang ang Pilipinas sa mga impormasyon at teknolohiyang mayroon ang Japan, lalo na sa meteorology at satellite systems. Anya, malaking tulong ito, mas maayos na pagtaya ng bagyo, ulan at mga climate phenomenon gaya ng El Nino. Dagdag pa ng Pangulo, mahalaga ang mga impormasyong ito upang mapataas ang produktibidad o productivity ng agrikultura at matiyak ang sapat na supply ng pagkain sa ating bansa. Muli, pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. The sharing of information is not necessarily military or intelligence information. We're talking about the weather, we're talking about smart cities, we are talking about the satellite information that they have that we might not have for increased agricultural productivity. So it really covers a great many, marami, hindi lamang pag sinasabing intelligence sharing, hindi naman talaga just intelligence din tawag ang katotohanan dyan, information sharing. Dahil marami silang mga gamit, marami silang satellite, marami silang mga systems na tayo wala, tutulungan tayo na para dun sa information. Pinaka-importante dun yung weather sharing, para weather forecasting, kasi napakagaling na ng Japan tungkol sa meteorology. Kaya malaking bagay para sa atin yun na makapag-forecast tayo ng mga bagyo o saka ng ulan, ng El Nino, lahat yun. At napaka-importante para sa ating mga magsasaka at saka para sa ating food supply. Ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Naglabas ng month ahead na forecast ang Bangko Sentral ng Pilipinas para naman sa inflation sa buwan ng Mayo ng taong ito. Yan ay posible umano na pumasok sa pagitan ng 7.1% hanggang 7.9%. Mas mataas kaysa naman sa target na 2 hanggang 4% lamang. Ang pagtaas na ito ng presyo ng bigas, gulay at karne, pati na yung patuloy na paghina ng halaga ng piso laban sa dolyar ang pangunahing nagtutulak sa pressure kaugnay sa presyuhan na ito. Gayunman, bahagyahong nakabawas sa inflation ang mga rollback na ipinatupad sa presyo ng mga produktong petrolyo, mas mababang presyo ng isda at kaunting pagbaba sa singil sa kuryente. Noong Abril nga mga kabombo ay naitala ang nasa 7.2%
at yan ay pinakamataas na sa loob ng 3 taon dulot po ng mataas na presyo ng pagkain at ng utilities. Dahil dito ay magpapatupad ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng ilang adjustment sa kanilang mga pulisiya upang makaangkop dun sa sitwasyon ng ating ekonomiya. Ayon nga kay Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Eli Remolona Jr. ay pinag-aaralan ng Monetary Board ang posibilidad ng off-cycle rate hike bagaman ang darating na 18 ng Hunyo na kanilang magiging pagpupulong. Yan ay bilang tugon sa patuloy na pagkakaroon ng risk doon sa kaguluhan at pagtaas ng presyo ng langis at iba pang mga bilihin na nakakaapekto sa ating bansa. Sa kabila naman ng mga hakbang ay nananatiling hamon ang stagflation na panganib na bagamat tumataas ang mga bilihin ay nananatili naman na mahina ang pasok ng mga salapi dito sa ating bansa mula sa iba't ibang sources, bagay na nakakaapekto sa ating ekonomiya at yung mga mahal na bilihin. Pinatitibay din ng Bangko Sentral ang kanilang pulisiya upang maibalik ang inflation sa target range habang inaasahan ang suporta mula sa fiscal policy ng pamahalaan para naman sa mga sektor na pinaka-apektado nito. Sa dagdag pambalita, kinwestiyon ni Senator Francis Pangilinan ang Senate Majority Bloc sa panukalaan na pagkakaroon ng pagbabago sa rules ng kanilang kapulungan na magpapahintulot para sa virtual attendance at yung online voting ng kanilang mga miyembro ng Senado. Ayon nga sa kanya, maaaring magbigay ito ng special treatment doon sa mga mambabatas na umiiwas sa pag-aresto o mga kahalintulad na sitwasyon. Ayon pa kay Pangilinan, hindi dapat na gawing proteksyon ang Senado hinggil doon sa mga kinakarap na usapin, lalo na kung tinutugis ng batas. At iginit pa ng naturang mambabatas na pinaghahanap ng mga otoridad ang ilan sa kanila at dapat harapin ng mga ito ang kanilang pananagutan at hindi iwasan sa pamamagitan ng kanilang tungkulin. Ang issue ay nakasentro nga sa posibleng partisipasyon ni Senator Ronald Bato de la Rosa at iba pang individual na may mga kinakaharap na kaso sa pamamagitan ng online voting habang may kinakaharap na warrant of arrest mula sa International Criminal Court o maging sa local courts naman ang iba sa mga miyembro ng Senado. Umaani ito ng samot-saring reaksyon at mas malawak pang kontrobersiya matapos nga ang umano'y sagutan at yan ay pati na yung putukan ng baril dyan sa Senado nitong nakalipas na mga araw na naging bahagi pa ng masalimot na sitwasyon pati na sa leadership transition at patuloy ng mga debate sa Senate Rules at Institutional Procedures. Ginigit ng minority bloc na ang mga ganitong pagbabago ay dapat na dumaan sa maayos at masusing deliberasyon habang maaring magkaroon umano ng epekto sa pagitan ng dalawang panig, yung mayorya at minorya dyan sa Senado, ang mga kahalintulad na sitwasyon. Bombo International News. Nakatakdang magpasya si United States President Donald Trump sa panukalang kasunduan na magpapalawig ng tigil putukan sa pagitan ng Estados Unidos at Iran habang patuloy na nananawagan ng Washington na muling buksan ang Strait of Hormuz para sa malayang paglalayag ng mga barko. Ayon kay Trump, kailangang tiyakin ng Iran na hindi ito magkakaroon ng nuclear weapon at dapat agad alisin ang anumang hadlang sa pagdaan ng mga sasakyang dagat sa mahalagang rutang dinadaanan ng malaking bahagi ng supply ng langis sa buong mundo. Gayunman, iginiit ng Iran na hindi kasama sa usapan itong issue ng nuclear program at ang pamamahala sa Strait of Hormuz ay dapat pagdesisyonan ng Iran at ng Oman. Kung maaprubahan, palalawigin ang kasunduan ng umiiral na ceasefire na karagdagang 60 days upang bigyan daan ng negosasyon para sa mas permanenteng kapayapaan. Samantala, bumaba naman itong presyo ng langis sa pandaigdigang merkado dahil sa pag-asang muling magbubukas ang Strait of Hormuz at luluwag naman ang tensyon sa rehiyon. At sa iba pang balita sa ibayong dagat, patuloy naman itong paglala nitong outbreak ng Bundibugyo virus disease sa Democratic Republic of Congo at Uganda. Noong Mayo 27, umabot na sa mahigit 900 cases
at 223 suspected cases and yung mga nasawi doon sa Congo. Noong Mayo 29, naitala ang mahigit 100 na confirmed cases kabilang ang siyam sa Uganda at 18 kumpirmadong pagkasawi. Kasama rito ang isang kaso mula sa United States na ginagamot ngayon sa Germany. Sa Congo naman, matindi itong hawaan sa Ituri, North Kivu at South Kivu. Nahihirapan ang mga otoridad sa contract tracing, isolation and referral systems. Kasalukuyang nagpapatupad ng mga hakbang ang mga national authorities, pati na ang World Health Organization tulad ng rapid response teams, medical supplies, surveillance, and community engagement. The Bombo Radio Energy Conservation Advocacy. Gamitin ang washing machine o plancha kapag full load na. Iwasan ang paunti-unting paggamit dahil mas malakas ito sa konsumo ng kuryente. Planuhin ang gawain sa bahay para isang gamitan lang ng appliances. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ang 2026 Palarong Pambansa Updates sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Sa huling yugto na mga kabombo ang mga laro dyan sa Palarong Pambansa 2026 at pati na yung para games na idinaraos dyan, may mga karagdagan tayong update. Alamin natin yan sa pag-uulat ni Bombo RJ Kim Kasipe. Maraming buhay na ng mga para-athlete ang nagbago, nag-improve at nadagdagan ng kumpiyansa sa sarili dahil sa suporta ng gobyerno ng Pilipinas sa Paragames. Ito ang kinumpirma ni Para Games Tournament Director at Head Coach Joel Derayada kasabay ng pagpapahayag ng labis na kaganakan sa paglaki ng torneo. Ayon kay Derayada, ang Palarong Pambansa ang opisyal ng hawaan o kinukuhanan ng national team para sa mga atletang isasabak sa ibang bansa. Dahil ang mga laro ito ay purely competition na at wala nang pagkakaiba sa mga regular na laro. Nagpaabot din ng pasasalamat si Derayada sa publiko dahil sa umiiral na inclusivity. Sa unang pagkakataon, sa kasaysayan ng palaro, ay isinama ang Paragames sa opening ceremony. Inaasahan namang gaganapin mamayang hapon ang awarding ceremony para sa mga para-at. Dating pakinggan ang pahayag ni Joel Derayada, ang Tournament Director ng Paragames Palarong Pambansa 2026. Paragames in the country really stepping up, no? Lumalaki na lalo na sa Palarong Pambansa kasi games in national team, no? Umaasa sa mga manlalaro na nag-excel dito sa Palarong Pambansa. Para games, unlike before, na pag sinabing para games is special events, no? Special ang touring na special events, fun games. But now, Palarong Pambansa para games is purely competition. So, marami akong kwento sa mga national teams natin ngayon na talagang life-changing. Like before, no? Na they just give kapiranggot na allowance, but national nowadays fully supported ng Philippine government. In fact, marami kaming na talagang tumaas ang level ng kanilang pamumuhay dahil naging member sila ng national team. Public, no? For supporting para games. Kasi may inclusivity na talaga. Even in the opening ceremonies, malaking bagay. This is the first time, actually, first Palarong Pambansa ever na ang Palarong Pambansa para games paraded in an opening. Ang napahayag ni Joel Derayada, ang Tournament Director ng Para Games Palarong Pambansa 2026. Samantala, para sa Palarong Pambansa 2026 update po natin para sa official result, sulong nanguna ang National Capital Region sa partial and official medal tally sa Palarong Pambansa matapos humakot ng kabuuang 179 na medalya na may 66 na ginto, 59 na pilak at 54 na tanso. Sumusunod naman dito sa ikalawang pwesto ang Region 4A, Calabarzon, na may 124 na medalya, 42 na ginto, 40 na pilak at 42 na tanso. Habang nasa ikatlong pwesto naman ang Region 6, Western Visayas, na may 79 na medalya, 28 na ginto, 25 na pilak, 26 na tanso. At kumakapit naman sa ikaapat na pwesto ang Region 3, Central Luzon, na may 67 na medalya, 27 na ginto, 14 na pilak, 26 na tanso. At pwesto sa ikalima ang Region 7 ng Central Visayas na may kabuuang 71 na medalya, 23 na ginto, 21 na pilak,
27 na tanso at nananatiling partial at official ang naturang resulta habang nagpapatuloy pa ang mga laro sa torneo Bombo Day. Okay, nice ko lamang maitanong Bombo RJ, yung para games, nagagalak yung panig ng mga nasa para games na kalinsabay silang nag-umpisa, nag-parade. Pero sabay ba silang magtatapos ngayon o may extension para sa mga laro pa ng para games kahit matapos na mamaya, closing na mamaya yung main palarong pambansa events sa Bombo RJ? Actually po mo, Dennis, basta unang natapos ang laro ng mga para games. So mamayang hapon at exactly 2 magsa-start yung program, ang kanilang awarding dito din sa San del Sur, dito sa Government PO Plaza Sports Complex kung saan ginaganap yung mga awarding. So 2 awarding mamaya, tapos po Dennis, sa para games natin at sa mga atleta din natin sa ngayon at ay nagpe-prepare na itong mga para games sa atlet natin para sa pag-receive ng kanilang mga medalya. With regards naman po Dennis, sa kanilang medal na tatanggapin ay meron silang overall champion, pero yung medal nila ay hindi kasama sa medal tally in the official na riyon. So hopefully in the future, isa sa mga tinitignan nila dito po Dennis na possible. So hopefully na sa mga darating palarong pabansa ay ma-acknowledge din yung kanilang mga medal, Bombo Dennis. Okay, sige. Maraming salamat, Bombo RJ. Mag-ingat kayo dyan. Mula dito sa Agusan del Sur sa special coverage sa palarong pabansa 2026 coverage ng Bombo Radio at SAR FM. Ito si Bombo RJ Kim Casipe para sa number 1 at most trusted source of news and information. Basta lang. Bombo! At kaugnay pa rin ang palarong pambansa 2026. Husay, galing at dedikasyon, pati ng suporta ang naging sandata ng isang Bacolodnon na nagdagdag ho ng gintong medalya sa 2026 palarong pambansa. Nasungkit ni Emilio Antonio Veloso o mas kilala sa tawag na Eman ang gintong medalya para naman sa sports na kanyang sinalihan. Ito yung Taekwondo Kyorugi sa secondary boy 68 kilograms category. Ito ang kanyang unang pagkakapanalo mula noong nakarang taon. Pinagmamalaki ng Barangay Granada Council ng Barangay Granada sa Bacolod City, dyan sa Negros Occidental ang naging tagumpay na nakamit ng naturang batang atleta. Nagpapasalamat din sa patuloy na pagbibigay ng karangalan hindi lang sa kanilang barangay kundi pati na rin sa paaralan at dyan ho sa Emiliano Lizares National High School. Sa naging panayam ng Star FM Bacolod sa palarong pambansa 2026 Visayan Viper Taekwondo gold medalist na si Eman Veloso, malaking tulong ang naturang laro sa kanyang buhay bilang ito ang naging daan para naman sa mga bagong oportunidad. Kung ganyan, narito ang naging bahagi ng panayam ng Star FM Bacolod kay Eman Veloso, palarong pambansa athlete. Super malaki po. Kasi binigyan ako ng oportunidad na makapagpunta sa iba't ibang lugar at makalahok sa mga kompetisyon na hindi ko makakamit kung hindi dahil dito. Naging bahagi rin ito ng pag-develop sa akin ng bilang isang disiplinadong tao. Kaya hindi lamang sa sports kundi pa rin na rin sa buhay. Bahagian mga kabombo ng exclusive interview ng Star FM Bacolod sa gold medalist athlete mula dyan sa kanilang lugar na si Eman Veloso. At yan ay kaugnay pa rin ang nagpapatuloy na palarong pambansa 2026. Karagdagan pa mga kabombo at mga ka-Star Nation, yung good chemistry susi naman daw sa gintong medalya ng National Capital Region Taekwondo Secondary Mixed Pair dyan sa palarong pambansa 2026. At may naging panayam ang Star FM Manila. Mga kabombo ka Star Nation, nagbunga ang matinding ensayo at dedikasyon ni na Angel Lynn Evain Dacanay at Jose Larena matapos masungkit ang gintong medalya sa Taekwondo Secondary Mixed Pair Pumsay
ng Palarong Pambansa 2026. Nagtala ang NCR Duo ng 8.917 points sa kanilang mahusay na execution ng Taeguk 8 at Taeguk 5. Dahilan upang manguna sa kompetisyon. Sa eksklusibong panayam ng 102.7 Star FM Manila sa gold medalists, ibinahagi ng dalawa na bagamat hindi taekwondo ang una nilang kinahiligan, kalaunan ay nahubog ang kanilang pagmamahal at dedikasyon sa naturang sport. Thankful po kasi binigyan po kami ng pagkakataon para mag-prepare po ulit this time sa Palarong Pambansa po. Sa mga national tournaments po, pinag-prepare na po kami palagi. And nung very first day po namin magka-pair, yun na po yung preparation po namin for Palarong Pambansa. Kaya buti naman po na ipakita po namin yung chemistry po namin during this year's Palarong Pambansa po. Ayon kina Dakanay at Larena, matitinding kalaban ang kanilang hinarap ngayong taon. Gayunpaman, bukod sa disiplina, focus at tiwala sa sarili, malaking bahagi ng kanilang tagumpay ang magandang samahan at chemistry bilang secondary mixed pair sa PUMSE. Maraming salamat po sa lahat po na sumuporta po sa amin. Sa mga nag-guide po sa amin throughout this journey po sa Palarong Pambansa. Sila mga coaches po namin. Nag-motivate po sa amin para mag-push through. Sobrang thankful po ako kay God kasi binigyan po kami ng opportunity para i-represent po yung NCR and makakuha po ng gintong medalya. Super thankful po ako sa family ko po, sa friends ko po, at sa lahat po ng coaches po namin na sumuporta po sa amin at naggabay po sa amin. Dahil kung hindi po sa kanila, hindi po namin nakuha tong gold medal sa Palarong Pambansa. Thankful po ako kay God dahil binigyan niya po ako ng opportunity dito na i-represent ang NCR. Para sa Palarong Pambansa 2026, mula rito sa 102.7 Star FM Manila, nagulat Star DJ Antonio Labada, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! At yan ang pinakahuling kagalapan at highlights mula sa Palarong Pambansa 2026. Patuloy na tumutok sa espesyal na coverage ng Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa iba pang balita mga kabombot Star Nation, sinabi ni House Deputy Speaker Paulo Ortega V na mas tumibay ang samahan ng mga miyembro ng House Prosecution Panel dahil sa mga batikos at pag-ataking kanilang naranasan kaugnay ng nalalapit na impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Representative Ortega, nabuo ang mas matibay na ugnayan ng 11 prosecutors matapos sa mga pagdinig sa Kamara at mga kritisismo kanilang hinarap. Anya, mayroong family vibes na ang grupo dahil sabay-sabay nilang nalampasan ang mga pagsubok. Dagdag pa niya, malaking tulong din na ilan sa mga prosecutors ay bahagi na rin ng naunang impeachment proceedings laban sa pangalawang Pangulo, kaya mayroon ng magandang gelling and teamwork sa pagitan nila. Tiniyak naman ni Ortega na seryoso ang paghahanda ng prosecution panel kabilang ang pagsasagawa ng mock trials at strategy sessions para sa pagdinig ng Senado sa impeachment case laban sa Vice Presidente. Samantala ay ginigit ni Senator Erwin Tulfo na ang pagbabago ng liderato dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso ang tanging paraan upang manumbalik ang dignidad ng institusyon. Sinabi ito ni Tulfo sa ilalim ng pamumuno ni Senate President Alan Peter Cayetano, isang panukalang batas pa lamang umano ang napagdebatehan dyan sa plenaryo. Kabilang na ang panukala ni Senator Risa Ontiveros na naglalayo na ipagbawal ang pag-detain sa mga pasyente doon sa mga pagamutan. At pinunarin ng naturang senador ang naging focus ng Senado sa issue ni Senator Ronald Bato de la Rosa na anya ay nakaagaw ng oras sa mas mahalagang legislative agenda. Ang pahayag ay kaugnay pa rin ng kontrobersiya sa protective custody dyan sa Senado kay de la Rosa at sa issue ng pagpapatupad ng arrest warrant ng International Criminal Court na nagdulot naman ng matinding diskusyon sa loob mismo ng institusyon. Maningingiti ng ginaman ni dating Nakalusugan Party List Representative Mike Defensor na may kapalit o pabor na hiningi kaugnay ng donasyong ibinigay niya sa kampanya ni Senator Dante Marcoleta noong 2025 midterm elections.
Ayon kay Defensor, hindi maaring maituring na plunder ang naturang campaign donation dahil wala anya umanong ninakaw na pondo ng gobyerno at wala ring kapalit na transaksyon o pabor na napagkasunduan. Git niya na dismiss na rin umano ng Commission on Elections ang issue hinggil sa donasyon. Nakaharap sina Senator Marcoleta, Defensor at dalawa pang individual sa reklamong plunder at indirect bribery na isinampa ng Office of the Ombudsman Prosecutors kaugnay ng umano'y 75 million pesos campaign donations. Nitong araw ng Martes, naglabas din ang Sandigan Bayan 7th Division ng Precautionary Hold Departure Order laban sa mga respondent upang hindi makaalis ng bansa habang dinidinig ang kaso. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Kuha pa tayo ng mga karagdagan report mula sa ating news team. Mga bagay, mga kabombo at mga tinututukang kaganapan kaugnay dito sa mga napapanahong paksa at atin hong kunin ang pag-uulat sapagkat itong titiyakin daw ng National Bureau of Investigation na walang special treatment kay Senator Jingoy Estrada. Ang pinuno ng naturang kawanihan ay meron ding concern dun sa medical condition ng mambabatas, ngunit ito ay pinauubaya sa jurisdiksyon ng hukuman. May balita si Bombo Grant Hilario. Inihayag na National Bureau of Investigation na kanilang titiyakin walang magiging espesyal na pagtrato kay Senador Jingoy Estrada sakaling ipag-utos man ng hukuman na isilbi ang arrest warrant laban sa kanya. Binigyan din ni Bureau of Investigation Director Attorney Melvin Matibag na walang special treatment ang kaunihan para sa senador sa kanilang pagpapatubad ng warrant. Aniyay, kapareho ng mga kapwa na harap sa arrest warrant na inisyu ng isang korte, walang pagkakaiba ang kanilang isasagawang implementasyon pagdating sa mambabatas. Habang binigyan linaw ng direktor na ang patungkol sa sinasabing medical condition ni Senador Estrada ay hindi na saklaw sa magiging jurisdiction ng ahensya sapagkat matapos ang arestuhan ng isang individual, kadyat raw itong ita-turn over sa kustodiya ng korte nag-issue ng kautusan. Nabanggit kasi ni Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Tremulya na sinabi umano ni Senador Estrada na kinakailangan niya ng knee replacement surgery. Same with the other fugitive or subject of a warrant of arrest. The same treatment. So when to arrest him, as to his medical condition, I think that is not within the jurisdiction of the arresting officer of the NBI. It's up to the court to arrange. Because once we arrest him, we have to turn over his custody to the court. Alam niyo, dito binigyang paliwanag pa ni Director Matibag ang patungkol sa sistema ng pagpapatubad ng arrest warrant mula sa isang korte nag-issue ng kautusan. Aniyay, sa pamamagitan ng arrest warrant ay maaari nilang makuha ang jurisdiksyon ng isang individual upang nang sa gayon ay maaresto at mailipat o maipadala sa kaukulang korte. Dagdag pa ni Director Matibag, may dalawang opsyon si Senador Jingoy Estrada sakali man maharap sa warrant. Ito raw ay ang voluntaryong pagsuko o di na may hanapin siya upang arestuhin. pag-aresto kasi, that is the way of acquiring jurisdiction over the person by the court, by the Sandigan Bayan District. So, tama naman, dalawa yung option niya, either he surrender voluntarily, just like what Senator Bong Divida did, or hindi siya surrender, hindi siya sumuko, pupuntahan natin siya para ma-arresto natin at ibigay ang restriction sa Sandigan Bayan. Sa kabila nito'y wala pang inilalabas na panibagong arrest warrant ang Sandigan Bayan kontra kay Senador Jingoy Estrada kaugnay sa mga kaso nitong kinakarap. Kahapon kasi ay kadyat inilabas ng ikalawang dibisyon ng Sandigan Bayan ang warrant laban sa mambabatas kung kaya't agad na nagtungo ang senador sa korte upang magbayad ng piyansa. Ito ay sa kasong graft pa lamang habang sa kasong plunder naman may posibilidad na issue rin ang senador ng panibagong warrant kung maglalabas man ang 5th Division ng Sandigan Bayan. Magugunit ang sinampaan ng Office of the Ombudsman ang senador na mga kasong nabanggit may kinalaman sa pagkakasangkot umano nito sa korupsyon sa flood control. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito naman tayo sa Bicol Region dahil yung vice-gobernador ng lalawigan ng Catanduanes at 11 miyembro ng Sangguniang Panlalawigan ay sinuspindi ng Office of the Ombudsman. May balita dyan ng Bombo Radio Legazpi.
Sinuspindi ng ombudsman ang vice governor at 11 sangguniang palalawigan members ng lalawigan ng Catanduanes. Ayon kay Catanduanes Governor Patrick Azanza sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, may kaugnayan itong sa kontrobersyal na problema sa Quick Response Fund kung saan binago ang desisyon ng Catanduanes Development Council at Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council na dapat na ipambili ng ayuda ang pondo bilang tulong sa mga biktima ng Super Typhoon Uwan. Naglabas umano ang mga ito ng ibang desisyon at naisang cash distribution na lamang na hindi suportado ng annual investment program. Dahil dito, isang ordinansang inilabas at naveto ito ni Azanza, ngunit na-override ito nang maghain sila ng declaratory relief. Sinabi ni Azanza na ang resulta ay inilabas ng hindi nagbibigay ang quick response kaya humingi ng tulong ang gobernador mula sa iba't ibang ahensya upang punan ang hindi pa nailalabas na pondo dahil sa nakabinbi na kaso ng sangguniang panlalawigan. Kasama pa sa mga reklamo ang pagtangging payagan ng gobernador na magpatupad ang isang Memorandum of Agreement para sa pamamahagi ng bubong sa mga biktima ng Super Typhoon Uwan, gayon din ang hindi pag-aproba sa paghirang sa kanyang Chief of Staff at pag-issue sa kanya ng persona non grata at iba pang mga reklamo. So inaasahan natin na oras na makaupo yung mga kanilang mga kahalili ay mas bibilis na ang proseso ng mga pagpasa ng mga resolution sa sangguniang panlalawigan. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. Ito si Bombo Romela Sakayan Wandasan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Itong pagkuha ulit ng tiwala ng taong bayan, mahalaga umano ayon kay Senator Risa Hontiveros para sa buong Senado kasunod ng sunod-sunod na mga atensyon at kontrobersiya sa upper chamber. May report dyan ng Bombo Radyo Iloilo. Mahalagang maibalik ang tiwala ng mga Pilipino sa Senado sa gitna ng sunod-sunod na tensyon at mga debate na nauuwi na sa personal na pagtatalo ng mga mambabatas sa mataas na kapulungan. Ito ang ipinahayag ni Senator Risa Hontiveros kasabay ng isang event na kanyang dinaluhan sa Iloilo. Ayon sa senadora, hindi lamang ang mga senador ang makikinabang kung maibabalik ang tiwala ng mamamayan, kundi ang Senado mismo bilang isang institusyon. Sa isang Facebook Live ni Senate President Alan Peter Cayetano kagabi, pinabulaanan niya ang paulit-ulit na pahayag na magulo ang Senado. Inakusahan din ito ang 11 miyembro ng Senate Minority, ang kanilang mga taga-suporta at ilang elemento ng pambansang pamahalaan tulad umano ng National Bureau of Investigation o NBI na umano'y nagdudulot ng kaguluhan sa mataas na kapulungan dahil hindi umano sila komportable na naging independent ang Senado. Maging si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay nagkomento na rin na pinanood niya umano ng may pangamba ang mga pangyayaring yumanig sa Senado sa nakalipas na 3 linggo, kabilang ang insidente ng pamamaril noong Mayo 13 ng gabi na kanyang inilarawang peking pangyayari. Binanggit din niya na ang diskurso sa Senado ay naging mababaw at ang mga pagkakaiba ng pananaw ay nagiging personal kumpara noong panahon na siya mismo ay senador pa. Yung tension sa loob ng Senado dahil nga sa kaguluhan itong nakaraang 3 linggo, yung bilang pagbalik ni Senador De La Rosa, yung pagbalik ng liderato, tapos yung nangyaring protective custody, pero sa gitna nung di umanong pamamaril, ay nakalabas naman. Pero importante para sa akin na makuha ulit ng Senado ang tiwala ng ating mga kababayan. Hindi lang para sa akin, at hindi lang para sa aming mga senador, pero para sa buong Senado. Sa Senator Risa Hontiveros para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo. Ako si Bombo Gisa Padios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ang Philippine Drug Enforcement Agency nilinaw na bunga ng pinaigting na operasyon ng mga otoridad ang malalaking drug seizures at hindi nangangahulugan ng paglala sa problema ng iligal na droga. May nakalapang report ang Star FM Cebu. Nilinaw ng Philippine Drug Enforcement Agency 7 ang sunod-sunod na malalaking drug seizures sa Central Visayas ay hindi nangangahulugang lumala ang problema sa iligal na droga.
Ayon sa ahensya, bunga ito ng pinaigting na operasyon, intelligence efforts at matibay na koordinasyon sa iba pang law enforcement agencies. Patunay rin nila ang mga nakukumpiskang ilegal na droga na mas pinaigting ang kampanya ng mga otoridad upang mapigilan ang pagkalat nito sa mga komunidad at hindi na makarating sa mga gumagamit. Kamakailan lang kasi ay nakumpiska ang nasa tinatayang 136 million pesos na halaga ng shabu na nagresulta sa pagka-aresto sa 2 individual. Binigyang diin din ng ahensya na positibong development ang malalaking drug confiscation dahil direktang naapektuhan nito ang supply ng illegal na droga sa ground. Sa pagtatanong ng Star FM Cebu kay Nezen Tumabini, Chief Laboratory Dangerous Drugs Relation Officer 3, sinabi nitong patuloy nilang pinapalakas ang regulation, detection at enforcement efforts kasabay ng patuloy na pagbabago sa operasyon ng illegal drug trade. Kabilang dito ang online application system para sa licenses at permits sa pamamagitan ng regulatory compliance system, gayon din ang specialized trainings upang mas mapalakas ang kakayahan ng laboratory personnel sa pagtukoy ng mga bagong uri ng iligal na droga. Tiniyak naman ng ahensya na magpapatuloy ang kanilang kampanya kontra iligal na droga sa pamamagitan ng mas pinaigting na enforcement at preventive programs sa rehiyon. So meron po tayong tinatawag na regulatory compliance system. And then ayun, may mga ano rin po tayo. Because of that, mas na control natin, mas na ano natin yung statistics, ilang doctors yung nag-apply, may license in Region 7, ilang chemical industries, is it enough para ma-address? Mula rito sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Ember and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Samantala, ang lokal na pamahalaan doon sa bahagi po ng Kabayan sa may area ng Benguet ay ipinagbabawal ang walk-in tourist doon sa Mount Pulag tuwing weekends at mga holidays. Alamin natin kung bakit. May balita. Bombo Radio Baguio. Ipinahayag ng lokal na pamahalaan ng Kabayan Benguet sa publiko lalo na sa mga turista na ipinagbabawal na ang walk-in visitors sa Mount Pulag tuwing weekend at holidays. Sa panayam ng media kay Mayor Rex Guzman Acquisan ng Kabayan na layunin ng hakbang na mapanatili ang carrying capacity ng bundok na nasa 600 bisita bawat araw. Dagdag pa niya, ito rin ay upang mabawasan ang negatibong epekto ng pagdagsa ng turista sa naturang protected area. Kasi we decided on that to maintain the carrying capacity to Mount Pulag, which is 600 daily. Ipinunto rin ng alkalde na suportado rin ng mga komunidad sa paligid ng Mount Pulag ang naturang polisiya dahil nakikita nilang mahalaga ang pangangalaga sa kalikasan para sa pangmatagalang kabuhayan. Hinihikayat din ng local government unit ang mga turista na magpa-reserve ng slot ng maaga, particular sa pamamagitan ng mga accredited tour organizers habang maaari namang bumisita bilang weekend tuwing weekdays. Binigyang din ng opisyal na prioridad ng pamahalaan ang proteksyon ng Mount Pulag na isa ring pangunahing pinagmumulan ng kabuhayan ng mga residente sa Kabayan. Sa kabila ng pagtaas ng presyo ng gasolina na nakaapekto sa bilang ng turista, patuloy pa rin ang pagdating ng mga bisita lalo na tuwing weekends at holidays, bagaman nananatiling mas malakas ang sektor ng agrikultura bilang pangunahing tagapag-ambag sa lokal na ekonomiya. Para sa Bombo Network News, Bombo Benjo Guzman, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon, Visayas o kahit sa Mindanao, maging sa ibayong dagat. Kaya naman mga kabombo, maaaring tunghayaan ang ating mga palatuntunan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Diyan sa Northern Luzon, masusubaybayan palagi ang ating mga palatuntunan. Unahin natin ang probinsya ng Isabela. Nariyan ang Bombo Radio Kawayan. Doon naman sa Pangasinan, Bombo Radio at Star FM Dagupan. Abang sa area ho ng City of Pines o dyan sa Baguio City, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Baguio. Sa dako naman ng Albay, dyan sa Bicol Region, nariyan po ang Bombo Radio Legazpi. At dito sa Mega Manila, 102.7 Star FM Manila.
Para naman sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radyo Tugigaraw. Nariyan rin ang Bombo Radyo Lawag, ang Bombo Radyo Vigan at Bombo Radyo La Union. Sa southern area naman, nariyan ang Bombo Radyo Naga. At bago tayo magtapos mga kabombo Star Nation, narito sama-sama tayo in union with the prayer vigil for peace. Lord, make us instruments of your peace in a world wounded by conflict, especially in the Middle East, where fear, anger, and uncertainty continue to grow. We turn to God in humble prayer. May He teach us to bring healing where there is pain, love where there is hatred, and forgiveness where there is injury. Where there is division among nations, may dialogue begin. Where there is despair, may hope rise. Where there is darkness, may His light shine. Where there is violence, may courage for peace prevail. We pray for all countries affected by tension and war. May the hearts of leaders be calmed and guided toward justice, compassion, and respect for every human life. May they seek not conflict, but understanding. O Divine Master, teach us not to seek to be understood, but to understand. Not to be consoled, but to console. Not to be loved, but to love. For it is in giving that we receive, in pardoning that we are pardoned, and in letting go of hatred that we are born into true and lasting peace. May your peace descend upon the Middle East and the whole world, upon every suffering family, every frightened child, and every weary heart. We ask this through Christ our Lord. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition. Ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa uto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabubo, atensyon ha, sa aton sining mga kuturan sa mga konsumidor sa more power mga kasimanwa. Bangon nga nagpanghibalo diri ang National Grid Corporation of the Philippines nga may ara sila sa scheduled power interruption sa bahin karon sa franchise area sang More sa Domingo ni buwas nga adlaw. No, sa aton sining mga kabumbo kay mga panigayon sila sa maintenance sa work si More i-grab na lang opportunity para nga makapatigayon man sa clearing operation. May kantanan siniyari karon sa aton sining linya si Miss Angel Tan. Miss Angel, si Bombo Cham, lawi ka karon sa Bombo Anay sa Udto. Good afternoon. Good afternoon, Bombo Cham. Good afternoon sa mga consumers ng More Power na nagapamatigid sa imong programa, Bombo Cham. Ano nga mga sa Bombohanay sa Udto? Alright. Ano nga mga area, Miss Angel, ang apektado sining power interruption para buwas kadlaw? Yes sir, nag-ayo diri una ang MGCT o kun ang National Grid Corporation of the Philippines sang 12 oras nga power interruption sa tatlo pa mga substations ng More Power for May 31 o kung adlaw. Ang ining scheduled power interruption diri Bombo Cham, ang rason diri is ang pagpatigayon nila sa NGCP sa operating works. So kung ining operating works nila may kaangtanan para sa energization sang ikatatlo nila nga 100 MVA power transformer nga kabahin man sang ilang mga tikang agud niti mapasangkad ang ilang Iloilo substation.
Nagkabahin man po sining aktibidad sa ibang botsyam ang pagpatigayon ang pag-shutdown sa isa ka 100 MVA power transformer kung sa diin isa na lamang gid temporaryo nga kung sa diin isa na lang ang temporaryo nga power transformer ang magaserbi sa Iloilo City rason nga tiginalantaw nga mangin limitado ang capacity sang NGCP kag rason diri bombotsyam nga tinalauman man ang MLD or pagpatuman sang manual load dropping. Pero ari is do something nga do ginalook forward naton. So right now, dawagon naton diri bombotsyam ang mga areas nga mangin apektado. From 6 AM to 6 PM ang portions sang Haro Feeder 2 kag portions sang Mobile Feeder 2 which includes sang portion sang barangay sa may area sang Haro no, Balantang, Buhang, Kamalig, MVH Nova, Our Lady of Fatima, kag Our Lady of Lourdes. Abang botsyam kinaklarify natin sa ating mga kabombong nga portions gid lamang sa mga barangay nga nalawag naton ang mangin apektado sang 12-hour power interruption because kung makitaan sang makitaan sang ating mga consumers no, ang mapa abang botsyam nga gin-post naton sa ating Facebook page ang maka-eksperyensya sang power interruption for 12 hours is ang mga areas na may ara sang black or naka-cover in siya sang black. So, para ma-identify sang ating mga consumers nga nalawag na ang mga barangay a while ago no nga dala sa 12-hour power interruption pero hindi sila sigurado kung dala ang ilang nga barangay since portions kita pwede gid ini sila bombotsa makapadala sang mensahe sa ating Facebook page, sa ating customer care department, agad dito ma-check via account number nila kung sakop ini sila sa 12-hour power interruption. Nagbambotsyam, ang next naman ring area nga lawagon naton, 4 na lang ni siya ka oras ang power interruption, nga 4 ka oras pambotsyam because may mga areas kita nga na salvar naton for this 12-hour power interruption and because of strategic ways how to save sang mga consumers naton. So, mayroon din nga second ni areas bombotsyam, maka-experience ini sila sang 4 ka oras nga interruption but ang duration gid lamang is from 6 AM to 8 AM and then onward sila may kuryente sila but pag 4 PM to 6 PM maka-experience sila sang another 2-hour power interruption. So, equivalent kasi may 4 ka oras bombotsyam. Amo ni siyang area, siyang bugos nga feeder sa Mandurria Feeder 4, whole mobile feeders 2 and 3, bilog nga Haro Feeder 1, Dapas Feeder 5, portions of Mega World Feeder 4, kag portions of La Paz Feeder 7, which includes ang barangay sa may area sang La Paz, barangay La Paz sa may Bantod, Burgos Mabini, Hereyos, Laguda, Magdalo, Railway kag sa Nicolas. Sa Rahim sang Haro ang barangay Sambag kag sa Isidro. May ara kata areas na nadala nga 2 ka oras 6 AM to 8 AM. Bugos nga barangay sang Takas kag Ungka, portion sang barangay sang Dumondi, MVH Nova, King Salas kag Tabuksuba kag sa area sang Pavia natin Bombosyam. So ang ating na explain is a request from NGCP para nga mapasangkad pag-ining sila nga Iloilo Substation. Kag Bombosyam, the last time actually being scheduled ini siya but because sang pila ka mga consideration, yung mga events dito aging consider, the reason why aging postpone ini siya. And the reason po kay Bombosyam, no, naginalantaw nga magalabot sang halos 1 ka oras ang hinuon nga switching sequence sang ating technical team agud mabalik ang normal nga sistema sa kuryente. Buot silingon, after natin mag-light o kung makahatag na sang go signal sa NDCP nga example di, early sila nakatapos sa pagkaayo Bombosyam, no mas maayo with early as much as possible kaya mga times na early sila nakatapos. So after sila mag-go signal sa NDCP, ikayuhon pa sang team sang more power ang sequencing natin sang kuryente or ang flow sang kuryente before masigahan sang kuryente balik ang ating mga consumers which is kinalantaw naton mga isa pagid siya ka oras Bombosyam pero maximum time ni siya as much as possible kung early mas maayo pagid Bombosyam. Inibot silingon gali iya Miss Angel nga madungan kamo sang NGCP. Bombosyam. Siling ko inibot silingon nga madungan kamo sa NGCP sa clearing or sa inyo siniya nga pag pabalik man sang power.
nga go signal nga pwede na ang kuryente nga maka-flow from transmission to distribution again sa mga areas nga ting nadulaan sang kuryente for the scheduled power interruption. Ara pa ina sang time nga ti dapat mabalik ang power nga proper or ang supply ng kuryente Bombosyam. So gina-highlight naton na maximum of 1 hour diri ang ato nga ginalantaw nga mangintay before di siya makaayo on our end sa bahin sang distribution utility. But may mga several activities ang kita Bombosyam no on the end sang more power, right on activities ang tawag ta, mga operations naton may mga kalayuhon man on our end natin isabay ito na lang para isa na lang obrahan na ibang Bombosyam. Alright. So, sa mga kabombo naton, sa mga konsumidor sa more power, kung may mga palamangkutanon nga mo, sarangin nga dangop sa Facebook page sa More Power Iloilo, agad nga matagan sang dugang sining mga information. Miss Angel? Yes, Bombosyam, no? Bukas din ang aton nga customer service helpline 24/7. Ito mo ito ganing hambal ko para mas accurate kung ano ang kinanglan nila, ihatag lang nila ang ilang account number, ma-identify na gila yun sa ating team kung dala sila sa interruption, if ever man dala sila sa interruption, ginapasiguro sa aton nga customer care department nga may ara kita sang mga rekorida magakadto sa mga areas nga maapektuhan sa interruption, kung ara makita sang pre-charging Bombosyam. So things like that ang mga ating paghihimuon, and of course ang ating pasiguro nga mapadali natin mapadasig ang pagkaayo from the end of NGCP kag mas mapaaga pagid Bombosyam ti obrahon sa more power tingwaan ini nga ti mapadasig pagid ang sequencing na mapabalik man ang supply sang kuryente sa mga consumers naton Bombosyam. All right. Sige, madamo igin salamat Bombosyam, no, of course sa mga kahigayunan nga sa ating mga partners sa media nga pinahatagan sang kahigayunan sa more power nga mapaalinton ang amos nga mga announcements. Again, Bombosyam, no, nagabantay gid kita sa manual load dropping sang NGCP plus ining possibility of MLB because of this uprating. But ang aton diri nga pagahimuon sa bahin sang more power, we will coordinate kag update sa aton nga mga consumers. Again, Bombosyam, madamo gid nga salamat kag may adlaw. Thank you so much, Miss Angel Tan sa More Power Iloilo. Naka-all right bago kay Miss Angel ba? Matyago do. Nag-report na siya. But anyway, sa aton sini nga mga kabombo, no, kung may luyag pa kamo nga i-clarify, hambal ni Miss Angel, i-send lang sa ila sini iyang social media account, ang inyo sini iyang account number, no, para nga mahisayran ninyo kag masiguro nyo kung bala nalakip ang inyong sining area sa pagpatigayunon sining 12-hour power interruption. 11 minutos na nakaligad sa takna sini iyang launa driman sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby, no, sa aton sining mga kuturan sa dugang sining mga balita kag impormasyon. Nagimpiestahan sa mga katapo sa media ining isa ka persona nga nagpahayag nga isa sa mga survivor sa sining paghurog paas sa isa ka building dito iya sa may Pampanga, no? Sangin pamangkot sa mga katapo sa media sabat sining individual ti sinya gainom kami abi sulod ginsugo ko nilang bakal redors pagwa ko do ay paman okay paman samtang raga pabalik ko abi ko anay kamatsyag lang ko linog dito yung hinurong paas na slaya di mo silingon nga ko ay saglingin sugo mabakal ka ilimnon ining pulang kabayo at inalakip man siya sa napilpilan dito iya sa naghurong paas iniyang building. Pero may plot twist sa aton sinima kuturan upon verification sa aton sinima otoridad. Istorya kuris-kuris gali niyang iyaya. Rason ini siya ang ginadakop sa aton siniyang kapulisan. Sa aton sining mga kabumbo. Nauna nga naglapta ining video sa lalaki nga explikarya ang natabo pero nabuyagyag ini sa inimbestigaran
sang kapulisan, sa motoridad, nga hindi siya survivor, kag hindi man siya gani iya, himata sang mga biktima sa nasambitan sining insidente. Nahibaluan nga hindi man siya residente sang Angeles sa Pampanga. Ako man sang nasambitan sining lalaki nga himo-himo iya lamang ining istorya, no? Sa aton sining mga kabumbo kay nahibaluan nga nagabaton or nagbaton ining lalaki sang bulig pinansyal halin sa DSW sadtong DSWD sadtong Mayo 27 kang liwat nga nagpangayo sang dugang ayuda bisan nga verify nang iya sining identity. Ti salaya man nakatukob na siya Engineer John Dave. Ano gusto niya matukob paginiwat? Di ko nagbalis ka ng paya, nadakpan siya sa aton sining mga kabumbo. Dakop ini siya sa aton siniyag kapulisan. Ari ba ang kamahin sang puwerte ko lang taon mo lang pag-eksplikariya tuntuon mo, no? Ano lang do makabig yam la kulang na lang dito matulo luwa mo madumduman yam la ti mambal na to na biyo naging emosyonal sa kay ti siyempre mga kaupod yung nga nag-ilinom mga suod yung nga kilala no iban sini posible parintiya no upod sila inom-inom to tapos gulpiada lang nawadaan sila ilim noon pagkawadaan la sa ilim noon ya bakli to anay no dugang bero dugang ta isa pa ka-round ti sige ti ako lang mabakala igo mo raya nga pagbalikin niya gulpiada pagkabat siyang yalino gabi yalino kaya naghurong paas ito green building porte man yung mga diskarte kagalawan sa tao. Ari balaw ipabati ta ang pahayag sining nasambitan sining personalidad. Nangyari po lahat-lahat. Bumili ka ng Red Doors po, alak po. Uminom kami kasi. Bali yung tatlo ko kasama, naiwan sa barracks po, nagiinuman po kami. Sabi nila, bibili pa daw ako. Di bumili po ako noon. Nung paglabas ko, okay naman po yung building, wala pa man nangyayari. Nung pagbalik ko sana po, doon na po, bumagsak na. Akala ko lindon. So, papasok ka na sana doon? Hindi, nandun po sa tindahan po. Biglang bumagsak. Oo. Biglang. Pabalik pa lang siya tadi ato pa sa tindahan. Biglang bumagsak no? Sa aton sinikaron niya mga kabumbo. Nakatukob na ni gali sa DSWD sa kayuda. Galing matsyang siya nakalusot taunaw. Sa ikadua, basi makalusot pagintami. Double cropping, tanigwaya. Imbis ayuda, ang iya siningang ginbaton, pusas na ang iya siningang ginbaton sa aton siningang mga kuturan. Matapos kayo ni siyang mapamatudan, nga istorya palapaw lini. Sikat-sika, patalang lining iya nga birada sa mga otoridad dito. Kag nagalagas lang nga makabaton ini siya sa nga ayuda. Ginkondinar naman ini ni Angeles City Mayor Carmelo Jan Nalasatin II ang tawag siya pagpamintaha sa trahedya para iya nga ti maserbyan ang kaugalingon sini iya nga interese nga makakwarta. Nagpandam naman diri ang Angeles City no sa publiko kag sa magkatapos sa media nga maghalong kag husisaon gid sang matuod sa aton sini nga mga kabumbo. Amo ning tawag sini banwab lang dapat sa mga tao nga katulad sini nga nagapalaptas ang fake news, nagahalit no sa paglalabugay sa impormasyon para sa kaugalingon sini nila nga interes. Dapat siniya ginapang pusasan kag ginapang lupot sa karsel sa aton sini nga mga kabumbo. Hindi na yan sila nga dapat pagpadugayon kag ano giniyang gadagan sa paminsaron sining individual nga ni una na nakaganar na sa paldo na sa nagbalik pag ito naghirit pagid siya. 17 minutos na ang nakaligad sa takna sining alauna. Pagbalik nato na banwa. Update naton sa Palarong Pambansa 2026. Kumusta ang mga atleta diri sa bahin sa syudad sa Iloilo nga nagkamahin sa delegado sa Region 6. May ara sa nagkampiyon kang nakakuha sa bulawan nga medalya pinagi sa 3x3 basketball sa bahin karon niya sa secondary girls.
Mga updates karon balikan ta sa aton siniparay nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na bombuhanay sa udto matapos gilawang pila ka importante nga mga pahibalo. Oras Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 24 to 30, 2026. Sa pinakaulihing Sabado sang Mayo, spend it sa Plazuela de Iloilo. Kaupod si Mr. Totong Villaruz, kagangiyang banda sa concert at the plaza. Blasting of alas 6 ng gabi sa Mayo 30, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 31, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tub-tub 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tub-tub 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Saludo ang Pioneer Adhesive sa mga nagpapaginawa ng buhay natin. Ang laking ginhawa ng dulot nyo. Gumagaan ang buhay dahil sa inyo. Latero, tubero, panday, mekaniko, kantero, sapatero, karpintero, pintor, kaminero, relohero. Saludo ang lahat sa inyo. Sa kinis ng gawa at galing, abilidad na todo. Alam namin you do it right. Saludo ang pioneer sa inyo. Ikaw at ako sa kinis ng gawa at galing, abilidad na to.
pugay mula sa Pioneer Adhesives ang gumagawa ng Pioneer Epoxy. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangon dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o ng tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagaling nga makabulig sa imo palibot. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 24 minutos sa nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa lugang mga balita kaga impormasyon. Kumusta ang aton sining mga atleta nga nagtiglawas? Mga atleta nato nagikan driya sa syudad sang Iloilo nga nagkabahin sang delegado nga nagtiglawas sang Region 6 dito sa may Agusan del Sur. Sa aton sining mga kasimanwa, pila sa mga nakalabot rin sa aton information is that nga gold medalist sa aton sining mga kasimanwa Western Visayas sa bahin karon sang 3x3 basketball event secondary girls. Sa aton sining mga kuturan ini nga mga atleta nagikan sa Iloilo City National High School. Sa aton sining mga kabumbokon ang probinsya sang Iloilo ang nag-produce sang mga runners. Kita driya sa bahin sang syudad sang Iloilo sa mga kababaynhan ati may ara man sa nagalain siniyang discipline sang hampang or nanarisari man siniyang hampang ang nag-excel ang mga taga-syudad sa Iloilo. Sa aton sining mga kabombo, just like sining 3x3 basketball evento, secondary girls, kag iban pa nga mga awards na baton, kag medals na baton sang aton sining mga atleta nagikan diri sa Iloilo City nagtiglawas sa Region 6 dito sa may Palarong Pambansa 2026. Sa aton sining pagpangalagad mangikaw po naton karon si Mr. Rudiver Junco, ang Executive Assistant for Youth and Sports. Sir Rudiver, good afternoon. Si Bombo Cham ni live ikaw sa Bombo Anay sa udto. Ay, mayong hapon gid Bombo Cham. At sa ingota pala natin sa pumbabae sa udto. May hapon sa tanan. Alright, sir, nagpakigangot kami si Mogod nga mga musta kita kay ti subong last day in a while siguro gani masugod na ang ila sining awarding ceremony sa pagtakop man sa Palarong Pambansa. Kumusta subong ang latest sa mga atleta naton from Iloilo City nga nag-represent sa Region 6 Sir Rudiver? Ay, Bobo Champ, sa latest subong report sa akon, ang Region 6 subong ara kita sa ikatatlong pwesto, Bobo Champ. Pag ang overall sila nga nag-handle sa aton sa Palarong Pambansa sa Western Visayas is ang Aklan. Ang Aklan na Bobo Champ. So, ang mga report nga nag-abot sa akong di ang taga Iloilo City lang din. So, yes. Amo na nga ang third place naton subong. Wala ko record sa iya kabilugan. So, aton lang din atleta sa Iloilo City ang aring mga record sa akong Bobo Champ. Kumusta ang mga athletes naton from Iloilo City? Sir Rudiver, kumusta ang ila sining performance dito iya sa palaro? Super maayo ang performance ng aton mga atleta sa Iloilo City. Actually, ang nauyatan ko subong din may mga medal na gain sini is like sa chess naton bala. Chess. May ari kita ding so sa elementary ini tagabunta tagbak siya mo. Si Clark Taya Grace naka gold medal ni siya sa chess.
Oho. Kag ang iya sining kafid bala Bumbo Champ. Last time to na interview namon Naka-silver. si Mami niya dire sir. No? Oo. Mayo performance gali nila. Ag naka-deliver ganyan duha ka kafid ever since like sa Batang Pinoy naton, nag-deliver gini sa para sa Iloilo City. Kaya nami sila nag-championship gini sila yung kategory, duwa man lang sila nag-away. That's why yung Isaya kautod, Silver. naka-gold medal, ang Isaya silver. Sila lang gali Tapos nagbubualay kadwa. Oo. Ngara man kita din taga CPU naka-beat sa kategory bronze. Kasi swimming nato naka-deliver man naka-deliver naton sa swimming. Ag Arnis nato may mga medals kita sa Iloilo City. Archery nato no daw ano sino naka-deliver man medal sa bronze. Ag ang 3x3 naton amo nang taga Iloilo City National High School na naka-gold good. Amo na sila. And then ang aton nga basketball, ang St. Roberts daw sa quarterfinals na sila ongoing kani sila. Ongoing. Ang volleyball girls naton from La Paz Elementary School, naka-quarterfinals kani. Kaya ang nami balantayan kita naton maning St. Roberts ning secondary boys. Yes, sir. Running for fighting for gold pa rin sila. Amo na ang balantayan gud nga mga athlete naton. Kay do last time to Sir Odiver kunya ko magsala do Davao region man tong ila sining kontra ugaling ina do napaslawan to sila eh. But this time sila mangyapon siguro mabungwanay sa gold medal round Sir Odiver. Sila manigyapon Bumbotchan tag daw nami sila kay daw na considered ng aton nga basketball at players na team to beat once mag-abot ng mga palarong pambansa bala sini. So ini nga mga players Sir Odiver produkto gid ini tanan sang sports development man naton diri nga programa sang city government. More ini sa individual sports kita kay ang aton sila nga academy more sa individual sports. Pero ini ang kwan sini ang mga basketball naton like sa secondary boys. Yes. Give credit ni naton sa St. Roberts Balano under sa kay coach John Wangko kag sa ilaman nga mga supporters na bala Yes. Lyson nga mo gini ang nagabaka-baka man nga suporta sa team nga ina. That's why nakalabot sa mga medal gainer ang aton nga basketball boys. Sa individual event ya sir, ti makambal kita nga ti siyempre ang mga taga syudad sa Iloilo sa city government sa mga programs nyo man bilang Executive Assistant for Youth and Sports, makambal man kita nga ti sa individual events ya nga mga nag gold, silver and bronze, ti makambal kita nga ti ini pamaagi man sa bulig sa inyo sining talatapan nga matagan sila sa nagakigo nga suporta agod nga mapaayo pag ila sini nga ginapatigayunan or ginaintrahan sini nga mga sporting events sa Sir Odiver? Yes, Bobotchan, amo ini ang aton nga flagship program sa city government nga from the start until subong ginasigi-sigi naton wala iauntat sini ang aton sports program sa free training program kay ako gid ini nga bulig labi na Bobotchan sa mga schools kita iya ang nag-train but then naga-deliver sa ilang mga schools ni kay amo ini ang nami nga program nga gin-program ni Mayor Raisa before kay siya ni sa likod sang Iloilo City Sports Academy nga ang iya sining purpose kid ni Mayor Raisa nga may continuous kid lang sports program kag ano ang next anong purposing program naton di ang purposing academy naton nga from the start maka-invite kita kag maka-convince kita sing kabataan from zero gid bala nga mag-try sang certain sports nga ano gusto nila kay libre man lang and then by the time ano ginagamit naton ina for discovering some potential nga athletes and players something nga mga Bobotchan kay kung di bala naton matagaan sing chance ang bata mag-try di taman kabalo kung may potential ila sa sama ng bang Bobotchan. So mo na ang kanami gid sang aton nga sports program kag ini libre bala
Hindi lamang kay bangon mga sports nga kamahal si mga equipment, mga gamit sa sway iban hindi ka try, hindi ka start sila. Pag din sa aton diriya basta enroll ka lang, may ara na kita gamiton sila yang mga sports equipments. So kag kita nakita gyud atong kapuslanan sa Sports Academy. Kag subong bubot siya proud kita makasiling. May mga ara na kita subong ato sa nasyonal like sa Ateneo, sa Lasal, sa FEU, Letran, naging padala na itong mga product naton. Kag may isa kita kabalantayan, Bumbocham, paagi niya atong sports program, like si Lorraine Halyurina, na indigent, and actually consider kung daw nabunubong level sa life sa nila, pangabuhi nila. Pero ara na sa subong sa Lasal. Gin-enroll yun sa ginkuha na sa Philippine Tennis Association. Okay. Kag proud kita bubutsa balantayang ina kay ginapampang na ina sang Philippine Tennis Association International bubutsa. So amo na mga panana sa before naka-deliver naman na sa Philippine Colombian nila association ning Pampang. First na siya nga girls nga naka-champion from atong Iloilo City. All right. Sige. Mambal kita nga proud man kita sa mga kasubong sining kadalagan sa bahin karon sa city government hilabi pa nga linawagay ito sa awarding ceremony bla Sir Odiver nga from Iloilo City. Bisa nagapamati lang, bisa nagalantaw ka lang kay Kumo taga syudad sa Iloilo, ginrepresentar niyang syudad sa Iloilo, ang bilog sining Western Visayas, kag produkto ginri sa Sports Academy sa syudad, pinagi man niya sa programa sa local government ni Mayor Inday Raiza, makambag ka man nga isa man sini sa mga achievement kada may maayuhan, kag may magdilanto sining atleta. At siyempre, inaya nagabalik sa mga nagpundar man, Sir Odiver. Yes, amo na gani Bumbocham, before maghalin diri ang aton nga mga atleta pag send off naton, daw ang aton mayor sina daw nang umbalik man sila nga ito nga ma-achieve sila nga sila. So ito pero may ara man nga assistance ang aton city government para sa ila. And by the way, Sir Odiver, may mga should I say reward money for mga athletes nga nakakuha sa medalya para diri sa syudad sa Iloilo at athletes from Iloilo City. Yes, Bumbocham, amo lang nalikot ko kay before bago lang kita katapos ang assistance naton bala para sa paglakas naton mga players and athletes. So kita na itong budget. Kaya bala mo Bumbocham ang Iloilo City tama ka dako bala at damo sing aton na sa padala nga mga atleta. So amo na basta na bisan sa ilang assistance nila pagitaan ginaton na pagi nga naton sina. Kaya before mag-set up kita naka-mention na bago nga aton mayor daw nakabala nga pagbalik nila kung may mga medal sila nga na-achieve, kung may araman silang incentives para sa ila. Boti mayo gid kay mag-abo sini madugangan ang kalipay man sa mga atleta, Sir Odiver. Yes, Bumbocham, ako makamba ko kinalaman ginas na aton mga athlete na na-inspired na sila bala. Na ko sa ila kinabatayan Bumbocham. All right. Sige. Sir Odiver, thank you so much for your time diri sa Bombo Radio kag sa liwat maayong hapon. Yes, Bumbocham pangyapan din sa Deri wavit si Mr. Odiver Huco, Executive Assistant for Youth and Sports. Amo ni ang mihura sang ginpundaran nga maghatag sa nagakigo siniyang igtulupangod sa potensyal sa mga kabataan sa patag sang hinampang. Hindi lang kita magsettle sa mga larong lahi. Yes, of course, dapat mga uling tubo, may tsindihan man nila mga larong lahi. Gani. But, mas labing maayo pagid, no? Kung mag-try sa iban siniyang sports, no?
para nga sa future ti mangin isa man iya ka maayong atleta. No? Makabulig ini sa palangabuyan man sang mga kauturan naton. Palangabuyan in the sense nga kung scout ka dira karon sang mga dumalagko sini nga mga universidad. And eventuality magdilanto kapag ito, ma-enhance mo pag mo sini nga skills. Makilala ka nationwide. Siyempre sa aton sini nga mga kabombo, maginayuhan man mo sini nga pabuhay. At the same time, plus points. Magpasaka man sa moral sa bahin iya karon sa mga tawo nga yara sa likod sang sports academy sang siyudad sa Iloilo, just like Mr. Oliver Hungko abi. No? Sa aton sini nga mga opisyales. Ang mga lugar gani naton diri just like sa mga plaza naging patahom kag gagin butangan sang mga nagkalain-lain sini nga sporting venue dira para nga ti dira hiwaton ang ila sini nga training. Kag ang mayo lang siniya kay libre. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Ti kon ma-develop mo ang skills nimo sarang iyang mapadala ikaw sa naglain-lain sini nga event representing Iloilo City, representing Iloilo Schools district abi ano ng Iloilo Schools division. And then sa bahin iya karon sa regional level and national level. Korte pagiguro kung makalabot ka na sa international level pagin. SEA Games and even the Olympics. Sa aton sini nga mga kabumbo. So, sa grassroots level, diri ni nagaumpisa ang pagtukib sang potensyal sa isa ka bata. So, maayo ini sa bahin sang syudad nga may mga sports academy, may mga programa sa bahin sang sports. Para nga at young age, maumpisa na hanas kag mahibaluan ang potensyal sang isa iya ka bata. So, sa liwat, sa mga atleta, nagikan sa Iloilo City, siguro tingwa naton liwat later on makapakita sa nga kopya sa kay Mr. Oliver Hungko, ang pangalan sang mga medalist na-mentionan niya ang kapid, last time to na-interview nato diri sa Bombo Radio tong mother sang kapid. Ti makonmos na banwa sila lang yang kadua, Sila nga duwa nagkontranay man ti siyempre may madaog, may malutos gid, pero mo sa gyapon ang isa gold, ang isa silver sa aton sini nga mga kasimanwa. Ti amoy na nga sa lamharon pa nga pangidaron kung ginahanas na may mga nagakigo na sini gina-offer nga mga trainings libre man lang ti sa mga kauturan naton ng mga ginikanan, i-grab nyo gid ang opportunity. Kay basi dira iya ang kay gayunan nga magdilanto pag inyo sini nga mga kabataan. And also, congratulations sa players ang Wibra secondary girls sa basketball 3x3 ang hampang sa elementary kag sang high school or secondary sa basketball, ginabantayan pa kay sulod man sila tanan sa quarterfinals. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Do ang masugatan ay sa finals daw Region 6 kag Davao Region mo. Sa aton sini nga mga kabumbo do last year mo man sila nagasugatan ay duwa. Sa aton sini karon nga mga kuturan. So bantayan naton ina, sa aton sini nga mga kasimanwa. So good luck sa mga players sang Iloilo City representing Region 6. 42 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na pagbalik nato na banwa dugang pagin sining mga balita kag impormasyon bangod man sa pagpalapaw sa istorya sa nga impormasyon
tuhoy sa whereabouts ni Senator Bato de la Rosa, isa na naman ang priso. Pinusasan. Lakip na sila diri dugang mga balita kag impormasyon na sa lokal nga bahin na balikan ta ini matapos ang pila ka importante nga mga pahibalo. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o hose ang nakalubong sa duta o semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang 44 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Gin-aresto karon sang National Bureau of Investigation ang isa ka nagpakilala opisyal sang gobyerno nga nagtanyag sang nagatanyag nga magbaligya sa impormasyon o lead kung sa diin si Senator Bato de la Rosa, no? Ti piki gali ito na pamatudan nga piki kag nagapanunto lamang ang impormasyon sang suspect, no? Ti nagpandam dire ang National Bureau of Investigation angot sa sining pagpalaptas ng sala nga impormasyon, ang pagpangtunto, paghatag sang hungod nga paghatag sang sala sining lead may kantanan sa ginapangita nga senador. No? Sa aton sining mga kauturan, grabe nga panabon sang individual nga niyo. Amot ko nung nga nahuya ni Saman, kay in the first place, sa aton sining mga kabombo, dapat sininiya nga paminsaron nga mahuya sa kay kung natigayon paldo man siya, engineer, di ba? Oh. Bisan pangayuan mo nila yun, bakal ka malalon nga silpon sarang ni mahatag si mo. Ano bilaw, ang kabahin sa sining pag-aresto sa iya, kag pila ka mga palamangkutanon sang mga katapos ang media, kung nga nahimo niya ining nasambitan nga kabulastugan sa aton sining mga kabombo. Ginamit pangalan ng Presidente. Bakit mo ginamit pangalan ng Presidente? Alam mo ba talaga kung nasa Senator ba ito? Hindi mo talaga. Nag-file na po ako ng affidavit para po dun sa may malaking tao. So may malaking tao sa likod. Sino? Yung mastermind? Pwede ba? Government official? Sa abogado ko na lang po kayo, sir. Ma'am, magtanong po. Pero government official? Takot ka na government official? Hindi naman po higher rank pero Congressman? Police? Congressman o police? Congressman o police? May mga ginapang tundo naman siya nga mga opisyal kuno sang gobyerno sa aton sining mga kabumbo nga nagsugo sa iya. I-plastarya lang kuno sa iya sining affidavit sa aton sining mga kasimanwa kag abogado yan lang kuno bahala nga mag plastar sini. Amo niyang baskog sa mga manugtunto subong kay may mga abogado na sila bumbo dyan, Dave. Engineer. Awakon mo manunto ka na. Pagkatapos mo panunto, kung madakpan ka, talk to my lawyer lang dayon. Sa aton sining mga kauturan, ang imo siniya nga mirada dira nga mga sugilanon sa aton sini mga kauturan, pero ti magamo sinigurada daw hindi na ni hindi na ni siya mapatihan kay in the first place gindakop siya sa pagbinutig sa aton sini mga kabumbo. So dako ang tsansa nga iya sini nga mga impormasyon gayatag may posibilidad nga sa gihapon lunsay kabutigan sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ti
palinton man sa aton sini nga mga kauturan nga mahilig sa kasubong sini ang sahi sang mga mudos. No? Palapta sang sala, peke, hindi husto sining impormasyon, agod niya magganar. Iya sinibanwaya lantaw siya nga may posible ibaligya ya kunong iya nga information nga ginawiyatan mo. Daw kasubong man to yan sa lalaki sa Pampanga nga pakuno-kuno siya bilang survivor, tingin gaan sa ayuda sa DSWD. Tapos sinibanwa do hindi paging kumporme, do mahirit pagid, nangayo paging liwat siya nga ayuda. Tino hindi pagin saya banwabla kontinto sa nakalusot na gani sa una nga bes. Sa ikaduwa nga beses at iway na siya ginpalusot. Aresto ini siya sa ngaton sa kapulisan. Kaya mo man ini sabahin ganoon sa nagatag sa sala nga impormasyon. Sabahin sa National Bureau of Investigation, no? Sugata ya si NBI Director Melvin Matibag nga sus Maria Kagusipo, no? Basta iya nga mayara sang kasalanan ikaw nga nabuhat, no? Dakop na yun. Pinangaristo ito ganing nagligan itong mga personalidad ito nga billable man ganito ang kaso. But anyway, sa aton sini nga mga kabombo, diri kita iya sabahin sang nagapalapta karon sang sala sini nga mga impormasyon. Kay kung sala lang ang impormasyon ang aton sini nga pag-istoryahan, nangin madata na diri karon sa bahin sa pungsod Pilipinas ining paglapta sang fake news. Sa aton sini nga mga kabumbo. Dako ini nga problema sa bahin sang disinformation. Nga kung tani ang tinutuyo ang ma-inform ang publiko, ang tao sa nagkalain-lain sini nga bagay, aspeto, hilikuton or mga pagsulundan or even balita sa aton sini nga mga kasimanwa. Ang problema sinadiri karon banwa ang mga tawo nga mayara sang abilidad nga maggadihon sang fake news, sala nga balita, patalang nga impormasyon kag sa pagligad sang panahon daw kasubong nga ang level of mastery nila nagtaas na gid. Kati hasta na iya sa mga high-ranking officials sa ngaton sini nga gobyerno ang nadalasa. Hindi lang kay nadalasa sa aton sini mga kasimanwa, there were times nga mismo kung hindi lang kita mahinalungon, may pipilaman ka mga matagas ka opisyal sa aton sini nga gobyerno ang naga-distort sang information, no? Kag naga-translate ini into a disinformation or fake news. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Kaya mo ining isa sa mga nagakadapat i-combat sini naton, no? Sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa against fake news, disinformation, propaganda, kag iban pa nga mga sahi sang pagpatalang
Hilabi pa sa karon sa aton sini nga mga kabombo nga tuman na ini kahapos palaptahon. Sa tuanay ti medyo mapropinot kay wifi yasa nga venue or platform sa bahin sa social media nga in just one click, no? Pwede na iya nga maglapta ang imo sini nga sala nga impormasyon. Peke nga balita. No? Black propaganda, so on and so forth. Pero subong sa aton sini nga mga kasimanwa, madasig na ini nga lapta, no? Bangod sa sining ginatawag social media algorithms. No? Ngati specifically gin-design ini nga maghatag sa nga reward engagements, pinagi sa clicks, sa shares, kag comments, rather than factual accuracy sa aton sini karon nga mga kabombo. No? Ti may ara sina sang mga nagkalain-lain sini nga pamagi nga mag-spread ang maglapta ang disinformation, no? Ini ginatawag nila nga engagement-driven algorithms. Sa mga social platforms sabi, no? Nagaganar ini sila sa mga users ang social media. Nagadepende ina sa kung ano kalawig ang imo sini nga paglantaw sa isa iya ka video or isa ka post, no? Sa aton sini nga mga kabombo kag kung ano kalawig ang gina-spend nimo, no, nga tiyempo sa mga sites sa aton sini nga mga kasimanwa. Tinaga-trigger pag ini kung sige ang imo sini nga scroll, sige ang pang-click mo dira. Rason nga ang algorithm, no, matrigger na siya kag amo ni ang ihatag i-feed niya man sa imo, no, sa aton sini mga kasimanwa. Dumduman ko ini ang balsang kilala ko mo, no? Nasiplatan ko no sang sawa niya bla engineer. Siya nga ang imo siya nga newsfeed na do puro lang na yan nakabikini yaw nga mga babae yaw. Ti inosente diti ang datingan sang kilala ko. Hambal ay ang butay nga muna diya. Hambal na yun sang sawa niya. Amo grow na permi mo na lang tao. Amo na nga amo man ang permi nga appear sa imo sini nga newsfeed. No? Kaya mo inang algorithm. Mayo lang yung lantaw ko permi engineer John Dave. Mayo lang permi ginalantaw ko mga manok-manok lang. Kung natabuan di basi kung sus Maria kagusip po. Sagwa ka na matulog, way pa moskitero. May araman nga novelty factor sa aton sini nga mga kasimanwa. Ara kuno duna na iya sa tawo nga mag-like and share sa mga bag-o, surprising or shocking information, pero why nila gina-counter check kung ano ka credible, particularly ang source sa aton sini nga mga kasimanwa, no? Why nila na gina-checkar basta bag-o gani sa pananawa nila, sa pamatin-an nila, sa pagbasa nila, orang iban sini gani banwa caption pa lang ginalantaw, naga-jump into conclusion na dayon, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa. So, be careful sa mga kasubong sina, no? Isa pa gid sa kung ang misinformation madasig nga maglapta bangod sa confirmation bias. Kay sandig sa pagtuon ang mga tawo kuno, naturalmente sa kung anong gusto nilang information nga naga-align sa ila siniyang pagpati, ti amo nang masamiman nga nagagwa kag do amo dira ang ila sini nga interest. Hilabi pa kon maka-encounter sila sang fake news tapos gina-validate ang ila sini nga views. Tinira kang nagapati sila nga mao insakto ako, may punto ako. No? Sa aton sini nga mga kasimanwa. So nagadugang lamang sa sitwasyon nga mas labi nga nagapalapta kang nagasanyog ining disinformation or misinformation sa aton sini nga mga kabombo.
Ngayara man sang ginatawag nga human-driven sharing. No? Nga kung sa diinti, tao mismo ang naga-share, nagapalapta sang fake news online sa aton sini nga mga kabombo para nga magganar sila sang views, engagements, kagang iban siniti, may ginamonetize na nila. So, dapat i-verify gid ang mga istorya, i-verify gid ang mga information before nga mag-share sa aton sini nga mga kabombo. Oh. Ti, paano mo ina ma-checkar? Paano mo ina mabalaan nga misinformation or sala gali ni, patalang gali ni nga mga impormasyon? Ti, always sa aton sini nga mga kabombo, i-trace mo gid ang source. No? I-check mo gid sa aton sini nga mga kabombo nga dapat ang source mo nagikan sa reputable, recognized news outlet. Katulad na bisang Bombo Radio. Kag iban pa sini sa aton sini nga mga kuturan, but sa gyapon ang Bombo Radio, among number one and most trusted source of news and information. So, why kamo yung sang dayos diri kung diri nyo i-counter-check ang mga information sa Bombo Radio? Sa aton sini karon nga mga kasimanwa. Verify ang date. May ara na kung isa nga guluwa bla sang chimpos ang news pa tapos kabalo ka naman sumong. May mga AI na, may mga picture gani pwede mapahulag. Impormasyon lang, hindi pwede ma-retoke sa aton sini nga mga kabumbo. I-konsiderar mo man kuno ang emosyon. Kay kun ang article nagapaakig sa imo, nagapakulba sa imo, or nagahatag sa imo sang ill feeling, medyo dahil lang yan. Amo ka na si nanay. Dahil lang. I-counter-check ko ni anay. Hindi ako magpadala-dala di sinadre. Dali lang yan. Pahuhayan ko anay. Malantaw ko anay isang para nga malingaw nga kung sini nga paminsaron. Malantaw ko anay tilitabis. O kon Barney. Para lamang magtao imo sini nga kaakig or ibwal sa imo sini nga emosyon. And lastly, magamit sa fact-checking sites. Sa aton sini karon nga mga tagpalamati. I-search gid sa aton sini nga mga kabombo para nga ti mahibaluan mo kung eksakto nga impormasyon, palapaw, misinformation, or kung mga ginatawag sini balaya nga paon. Para nga makaganar ang iban sini sa aton sini karon nga mga kuturan sa ila sini engagements. Kag views, eventually ila sini nga ginamonetize pa. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Alright, so standby na sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Inis Momot Shama Blanco Vergabilin sa imo. Sang manayanayang hapon, may God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 24 to 30, 2026. Sa pinakaulihing Sabado sang Mayo, spend it sa Plazuela de Iloilo. Kaupod si Mr. Totong Villaruz, kagangiyang banda sa concert at the plaza. Blasting of alas 6 ng gabi sa Mayo 30, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 31, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kung
ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes o kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imong palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig, agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan.
Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporters ng saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes o kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Mag-observe ang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Bas! Paradyo! Bombo!
Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Happy weekend! This is Tita Regine. Welcome back diri sa kahapon lamang programa na Saturday. Uy, one more day. Tapos na ang bulan sang Mayo. May ara na ka mo nakita na nga prosesyon para sa may mga ring na Elena ka mga makita. Santa Cruzan. That's it. Santa Cruzan or may mga kafiestahan. Ako may pila na ko ka mga barangay sa nakitaan. May mga bandiretas. So sa mga nag-celebrate sang ilang mga barangay fiesta, happy fiesta lang gid dira sa inyo. Ang sa mga miss naton dira, enjoy more ang pa-picture ha para damo inyo nga remembrance. Anyway, sa sininga hapon, it's a beautiful Saturday, May 30, 2026. Kaupod nato ng aton nga winner na naog halin pa sa kabukiran sang Valderrama. Antique kag ari diri siya subong sa aton si Sally sa Valderrama Antique mag-istorya kita sa iya sa dili gid lamang madugay. And of course, while nga nagapamati ka mo dira mga kabombo, pwede gid nga magsulat man sa inyong mga istorya so that mapadala niyo na through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ang mga kasaysayan and then ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, or if may ara ka mo dira nga mapalihog or ka mo na mismo ang magkadto diri magpuro pamasyar sa syudad. Pag may time pero pamasyar man bit-bit ang mga kasaysayan and i-drop diri sa Sky City Tower sa may Mapa Street, Iloilo City. Sa tanan naton nga mga letter senders nga ang mga sulat nabasa naton this week, of course you know already, contenders kamutanan. Kung sinong aton yung mga winner, halin sa inyo nga mga nabasa naton yung mga letters for this week ang aton pagapilian para nga mga next winner naton kay kaangay man sang aton nga winner diri sa si Sally will also receive 1,000 pesos nga cash and the chance nga makaatubang ko diri para nga makaistoryahanay kita sa akong nga pag-interview. Sa imo, basi ikaw na ang next naton nga winner, so bantay ka gid. Ari na aton nga bahanon para sa inyo tanan mga kabombo. This is from Janiel and Dave Alvarado. Vows. Good afternoon. This is Tita Regine once again. Welcome sa KLP. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we're exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the morning back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say
when I went and asked your name. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, we'd stay the same until the end. I'll say I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. If you had made a promise, see to it, no? Nga panindugan ninyo ina, especially ang inyong nga vows in front of the Lord. Oras naton, it is now 20 minutes after 2 o'clock. Again, welcome diri sa kahapon lamang program on a Saturday. Ari na diri ang aton nga winner, si Sally sang Valderrama Antique. Kag gina-welcome naton diri sa studio. Good afternoon gid sa imo, Sally. Good afternoon man, Inday Regine. Kumusta ikaw, subong, kag si Mister? Okay man, Inday, bisan raya din na antos ka nga makaantuloy dyan para makaasa kakod ka sa babong radyo. Gani man. Gani man. Ano oras tinyo naghalin sa Valderrama Antique ba? Kang kapon pa, Inday, tapos igma kay kun kaina ubal rin ti dapat kang kapon diyan kami gid. Ay tuon, nga halin gito sa inyo nga lugar. As in ano kalawig ang biyahe hasta nga makalabot kamo di sa syudad. Ang tatlo kami magsakay. Alin sa amon, matricycle kami kung lang-alang ang oras. Agto sa Laures. Pag abot sa Laures, masakay naman kami pagto sa may San Jose, sa amorang province naman. Magsakay naman kami Ceres, pagturya sa Iloilo. Wow. Ti mga pila na ka oras ba? Mga 5? 3 ka oras. 3 ka oras. Okay. Salamat, Gid, ha? You took the time para nga halin dito sa inyo nga lugar kag para nga makakadto ikaw diri sa Bombo Radio. So, bale, sa diin ka mo subong nag-estar, Gid, sa Valderrama Antique. Sa diin ayon? Sa Barangay Kanipayan, Inday Regine. Sa di na siya ayon? Sa babaw na sa Sambukid or dira lang sa Dalom? Antes kang Banwa kang Valderrama. So sa Dalom ka mo ayon? Inday Regine. So wala na ka mo gatukad to sa bukid? Kung mga summer, nagalagaw kami rito, nag-rigos-rigos, may mga pamilya, kung may time. Nami, no? May damo to pariusan, ang mga busay, ang mga falls. May dyan pa? Inday man. Ang dyan sa may Kanipayan, man mga swimming fall. Pero rora na papangsyon. Pero ang to Villabrama, sige gidrata na. Ti, kumusta man to supplies ng tubig sa inyo subong sa Valderrama? Damo pa? Ang sa Villabrama, bastante gid ka, Inday. Kagkanami sa tubig dito, no? Bugnaw-bugnaw. As in, kung makapaligo ka doon, di ka naluyag, maguntat paligo. Amo na hambal ko because I've been there dito sa may Valderrama Antique. Sa isa ka resort dito and the place is so nice. Di, kumusta yan sa inyo nga barangay? Kumusta man ang inyo nga lugar? Ano to ang pinakamanami sa inyo nga barangay? Ang sa aman, Inday, sa mga pangapuyan, okay lang kung mapisan ikaw. Kung tamad ikaw, ti, daw pigado man eh. Ti, kung dapat na nga tandas kid ikaw magpangabuhi diyan para nga hindi ka mawadaan kag income mo. So bali anong inyo nga pala nga buhian dito? Ang amon Inday manguma. Mana ako sang manguma, ako sang housekeeper lang man. Okay. Way kay ga panguma. Gabulig ako kay banahan ko sa uma. Kabalo ka manguma. Dinday tanan all around.
That's nice, no? Because you used to be a city girl. Di ba? Diri kaya nagdako sa syudad. Dinday dyan kami sa may Miagaw. Okay. Sa Banwa, gali. Hindi sa syudad. I thought sa syudad. Ang bana mo, Miagaw man? Taga-Antique, Inday. Siya gali yan, taga-Antique gid. So, ikaw ya taga Miagaw. Abi ko, ana, ito na-mention mo. Doon sa city, ikaw. Anyway, so, hindi gid ka mo tumandok sa Valderrama Antique. Ang husband mo lang. Dinday dyan. So, sana nga buhi na kamo sa Valderrama Antique, may kauglingon man ka mga balay or nagalumon ka mo sa ginikanan sa imong nga bana? Sa una nga, mag-up lang kami. Nagkalumon kami kinanay. Ugangan ko. Pero ginapos ko gina akan nga bana nga gusto ko gid nga may balay gid kami para mabalaan ginaman ang pagpangabuhi kung paano. So, pagpangabuhi na ninyo dito, at first, nagstay ka mo, naglumon ka mo. So, mga after how long kag nakapatindog ka mo ka inyo nga kaugalingon gid nga balay? Nakapatindag kami Inday. Sudod si nanay, kay nagmalam sanda, ginbual namon. So bali may balay man sila, may balay man kamo, pero sang ulihi, sa nagmalam na sila, kamo na ang nag-atipan sa ila. Ginpa-estar nyo na sila sa inyo nga balay? Doon mo na? Dinday, pag masakit ni tatay, amo to nga ginbual namon, tana sa, ginbual namon sa anda balay, nga dyan na namon ginpa-estar sa aming nga balay. Okay, sige. So, dili madugay, istoryahan ta na ang natabo sa imo ugangan laki, ha? Pero kamuya sa imo husband, pila kabilog ang inyo nga kabataan? 3 Inday dyan. Dagko naman sa bong? Dalagko na. May mga pamilya na? May mga apo ka na? Ang akan kapanganay, may sararing kabilog nga bata. I see. Nga nakahambal ka, nga daw, warait kalinungan na inyo nga pag-upod sa imo nga bana. Oh my God. Pinimil na Inday ka inyong katanduan. Di ko magingin gani. Nawara ti kalinungan lang ang pagpagbuwi. Pero may gakid. So, amo na ang sugod sa pag-umpisa sa inyo nga pag-updanay, do amo na ang nangin set up sa sulod sa inyo nga balay. Paano mo natakuran ina? Kag paano ang nangin epekto sini sa mga kabataan? Amo ra gani intelligent nga mga bata daw hindi magtiner sa amin panibalay kay daw ti kalinungan. Kay daw pirmi lang kami kang bana ko nagabais. Okay lang kung wala man ta nakainam, okay man intelligent. Pero kung makainam tana, ti amo ra Adlaw-adlaw gid ka inom? Kada gabi lang intelligent. Ano may problema siya? Ay kung oras man intelligent nga tagararab, tag-arani. Tiga imaw sa nakal sa mga grupo na nga magigarab. Ti kun mag-uli sa nak nagabiiren. Mag-uli. Ti ang andang nga ginaraban kara intelligent. Ginamot-amot pandada kun kulang andang nga pag-inom, andang nga tanduay. So gabiiren sa nag-uruli, nga turog ra mga pamilya na. Urap na nag-uli. Hasta subong amo pa na ang sitwasyon or nagbag-o naman siya? Ito na bag-o naman Inday. Ay, salamat sa Diyos. Grasya sang Ginoo gid ina. So, anong iya ginahimo kung mahubog siya? Gawali Baligawakal lang siya nga nagawakal. At kung may problema, gawakal ka na. Wala man ka panakit siguro, ano? Wala man ka panupa, pero sakit buot lang eh. So, bali, for long years, doon mo na ang nangin scenario sa inyo nga sulod sang panimalay. Ano man, sa una, sa ulihi, doon na immune ka naman lang or doon na anad ka naman lang? Ginambalan ko ni nanay nga hangpan akong tana. Kay hindi ko lang pagsapakan ang ginambal na. Kung sapakan mo ra magamo man gyapon, dapat ihangpan ang akin nga bana. Pero kung hindi siya hubog, as in, istoryanay man ka mo? Inday, mabuot inday, wala gid katibulan. Basta wala ka inom lang. Damongoy sa binit. Nag-transform gali siya kung makainom na siya? Una? Yes. Doon ano siguro kang alcoholic ang anang ulo, pero siguro sa inday. Anyway, ang ginikanan sa imo nga bana, kumusta man sila? Si nanay, okay ta na kaya buhi pa. Pero si Tatay Inday daw 1 year nga nagmasakit. Pag masakit na, napatay tana. Siya ni ang na-stroke? Inday. Okay. So,
Suryahay kami. Ano natabo? Saan na-stroke siya? Sang ato ngayon tayong natabo, daw ano to, Korisma, daw taga Ramos, Balao. Si tatay ka dyan, nagkaan sa gabi. Tingala ko na si nanay nga gibuyan na to ang pinggan. Sabi ni nanay, hubog ng nalingin ng tanak ang tuba ang gininem na. Pero kali to may sign and to guro nga high blood tana. Ti gibuyan na tong pinggan, giga abatan ta sa lababo mo nga makaen, tana tapos kaen na. Tapos sa kaen na inday nagagto sa balay kamulanto TV. Kinakita ko tana nga nagapungko nga nagasandig sa dingding namon nga manto ka TV, nagadagdag ang anang tibako sa baba na nga ano giga wilwil. Di ko nang kuts nanay nga nay, ano ras tatay man nagaturog ra nga ano tibako naga wilwil sa baba na haw. Kuna ana hubag siguro lang ra kang tuba ang gininom na. Ay gali inday ka to nagkaan ta kuno kang ano kang kalampay nga may ligi. Uy. Si amo tugurong nang taas ang dugo. Taas tugo ya, no? Sige pa uli namon to kung tinidar ang lamang uli sa balay ta mapuway. Tinidar nanay to sa may balay, muturo ko na. Pero inday basket pa tanan agto ta sa sopa kag paya nagbuel pa na. Dali lang gid kay off mic ikaw. Pakiliyog lang ko daw nag-off mic diri si madam. So kalampay gali ang iyang gininom. Sus, grabe na iyang allegation na iya makapalipong, makapatumbag na simula kaya pilas. May before that, may ano siya, may maintenance? Kabalo siya nga may high blood siya? Ha? Wala ta nati maintenance. Okay, sige. Oras natin mga kabombo, it's 2:29 in the afternoon. Siguro, tadungon ta anay, no? Ma-check anay kita diri sa microphone ni ma'am, kay ti daw nag-off mic siya, ali na ginakayon sa aton nga partner. Sige, we'll check. Sige, ma'am. So, bali, nagapungko siya nga ti, nagawilwig na saling mo ang iya nga tabako, tapos, hindi na siya, wala na sang force, no? Ang iyang kamot, kay tiga kahulog na gani ang pinggan. So, gindalan niyo man siya sa hospital? Dali lang gid, ha? Dali lang gid. Balikan ko ikaw, Sal, ha? I-fix lang naton ang imong microphone. Mga kabombo, alas 2:20 or alas 2:30 ang aton nga oras diri sa kahapon lamang program. Panubalikan naton diri ang aton nga winner, nagasaysay sa natabo sa ugangan nga ng stroke. Sa pagpanubalik sa kahapon lamang program, balikan taman si Sally sang Valderrama Antique. For the meantime, magabalik ang KLP pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung naanad kita nga kanagamit naton sang baso o kung pinggan ginahugasan gidayon naton agud hindi na magtiner sa lababo, mas maayo nga manumdum kita liwat bangod tuman kadamo nga tubig ang ginagamit mo para diri. Sa baylo nga hugasan gidayon, mahimo mo ana ibutang sa isa ka labador nga may tubig agud pahuluman ang mga ini kag tingubo na lang ang paghugas agud makakinot ka sa tubig. Praktikal ini kon ara ka man lang sa inyo balay kag kon ikaw ang nagapangabuhi nga wala sang upod. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Balay ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo, isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances, pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabok ang mga ini, mas mabudlay sila mag-function gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho nga kabugnaw. Halimbawa, ang electric fans tinluan ang mga blades kag grill para mas mabaskog ang hangin. Sa air conditioner naman, tinluan ang filters kag i-check ang refrigerant para hindi mauyang ang kuryente kag mas mabugnaw. Balik kita diri sa kahapon lamang program 2:32 ang aton nga oras. Balikan taman si Sally. So saan ka mo nag-decide nga dalon na lang siya sa hospital? Kang aga lagi ka to kay gin ano ko do inday region
Nga daw ga kadag-kadag si tatay, gin pa tawag ko ang akin nga bata nga agot nga mahiram kang BP sa may barangay para mabistahan ko ano sitwasyon na. Gin narari dyan, kung ang kupabinis nga check up ilang taon ang dugo ni tatay. Tiga hindi mag-ano ran ang anong BP. Amo to nga gidara naman sa ospital. Gintawag kong bata akong lalaki nga mahiram kang tricycle sa may baryo. Amo to ginkargahan naman pagto sa may Banwa kang Balderrama. So, bali, naagahan pa si tatay ninyo? Sa tong una nga nagbatsyag siya, nga nagkakahulog ang pinggan, tapos ang Oo, inday. Naagahan so, pa. hindi immediately nga nadala niyo siya sa hospital? Hindi pa, inday nakagto sa suba ka magtuwas kang anang paraya. Gali, nagubra pa siya ya? Oo, inday. Okay. So, saan dala niyo na sa hospital? Ano natabo? Amo to gin kita presta na magin bulong agin butang sa may anang dalong kandila na. So nagin pinagan kang doktor. Di ko na dagan gadya sa may San Jose si tatay niya kaya. Dito ko ni admit. Kaya amo to nga nag-ano ako nga ginaabot ko si nanay sa simbahan nga nagramos. Kun ko kay nanay idadaan si tatay sa may San Jose kay dito ko no admit kay amura ang anong panding ka doktor. Oh. So, bali before this, hina naman ko sa imo, no? Ano, may maintenance siya sa high blood? Si tatay, wala ganda inday tiri, maintenance. Si nanay lang. Pero nagkapatial sa init, permi, no? Pisan inday mong tanan obra, na ganda obra. Mapisan siya. So, nagpanguma pa siya? Panguma pa inday, nagpanglayam ka paray, gabuli para kinaman ka harado sa matramnan, kapangahon. So, hindi siya aware gali? Nga taas-taas ang BP niya? Wala kami kamaan kali inday region nga taas gali dugo ni tatay. Abi naman okay lang tana. You see. Okay. So sa hospital siya, sino nagbantay sa iya dito? Ako inday region. Okay. Ano nga tuig ni natabo? Kang daw years 2000 basta 6 year kaya inday maanong katuig kaya sa Abril tana. Nga pito katuig king kadya tana nga napatay. Okay. So bale ikaw ang nagbantay dito sa iya sa hospital. Mga how long siya kung nakagawa sa hospital? Mga mga 1 week lang tanan inday sa hospital kita naman uli. So ano nang inepekto sa iya sang stroke? Hindi tanan kapanaw. Ang lima na yang nga sama wala. Hindi kahulag, ang tuo lang amon kahulag. So paano na sa nag-uli na kamo? Ano ang iyang sitwasyon? Ang kabatang lang ginaano naman, gina-exercise namon para nga mahulag pa ng kaugatan na. O di ta na malyag nga ano kung tandagan ang lalawas ko ni sakit ko no. Pila to edad dyan sa na-stroke siya? 87. Wow! 87? Tapos before that, nagapanguma pa siya? Dali lang, wait lang day. Ang kay iti-ita na mo napatay. Hindi mga, mga 83. 80 to 83 siguro. Okay. So, ano kalawig ang iyang pag-antos kag daw naka-fully recover pa siya, no? Gano lang, gabatang inday. So wala gid siya maulian. Wala gid inday kapanaw. So paano ninyo siya ginatipan? Ginaungit, sunod ko na oras kani nga pagkaan kami karan akwat naman, ginabutang sa bangko. Kung parigoson naman ra, ginabutang man naman sa may bangko kaparigoson, dara naman sa dalom kaparigoson. Ginabutang naman sa bangko kagi parikusan ra. Imaw kami kada kakan nga bana kasi ugangan ko man. So nagbinuligay gali ka mo tatlo, ikaw ang husband mo and then ang iya asawa balay ang imong ugangan nga babayi. Din region. Sa inyo na sila nagastay? Gibuga lang naman inday kay si tatay nga masakit bay ti maatipan kay tatay kay obra man kami sa uma. Ti kon mapanaw kami, wa ti materek-terek kay tatay. Antes kami kara mapanaw atipanon ana namon ra kag ibilin kay nanay nga nay ikaw lang nay bala kay tatay nga maobram kami. Kami mga bata man kami nga ginasagod mo in the region. Si nanay mo nagapangumaman? Wala rin kay malam rin si nanay. Mo nang sang una inday. Okay. Pero naka-mention ka, siling mo nga kabudlay gali kung rapit ka kay ikaw ang mamungan sang tanan. Anong buot mo silingon? Ang December inday kung rapit ikaw tanan nga mga kinanglanan ka malam ikaw para sabi mga senior citizen na ako ka process. So masakit na ikaw masuba sao kung ano mga kinanglanan. Kung ano ang mga kinanglan sa malam. Ano mo gid atipanan mo gid. Siyempre diyan kanimo mong amal ang nanay mo bilang ba nanay ko ron diyan ra kanimo atipanan mo gid ang malam kara.
Okay. So, bali, after 1 year nga na-stroke siya, nagtaliwan siya? Inday Jin. 1 year gid man or after 6 years? 6 years 6 din. years. Okay. Sino ni subo ang nag-edad 90 anyos? Si nanay nga bahi. So, sa edad niya nga 90, sa lingmon daw tama pa kapag sick? Ano pa ang pwede niya nga mahimo? Nagkapanilig para inday, so nagkapisak para kang kahoy, ang kuayan bala kara nga bilog. Anara nga ginawasay na para kabiaken kag dun. Kag imoon nga kahoy. Bali pila ni kabilog sila nga mag-ululutod ang imong husband? Anam inday Jin. Ang iban nga mga utod ara manda or ara sa mga malayo? Wara inday sa Marayo, ang sara sa Mindanao, Palawan kag sa Manila, Kolasi. So naghururo vlog na gali sila kag nabili na lang dira ang husband mo. Nagbalik ka mo. So kamo na lang ay nagalantaw-lantaw, kamo na lang ang nagaatipan sa inyong sa mga ginikanan sa imong husband. So natabo niyang imong ugangan nga lalaki. Ano nagaganhagan man ang pag inom-inom sa imong bana? Ora pag inday. So sige gyapon? Sige maganda nang pag-inom. Pero kung adlaw, nagabulig man siya sa pag-atipan sa iyang tatay. Inday, hingga anong kita nagabulig gid. Ang inyong kamataan, kumusta? Ang akan nga karawawra di dyan sa may amon. Nagpanaw to sa may lamon ng kuon ko nga nagpanaw to na bugtong raan namon nga bata nga bahi. Nagpanaw sa may Manila ngita obra kay natakan kita tatay nagani igahod. Diyang akan nga agot in the region, ga eskwela, third year college. Dere sa syudad? Sa Sibalom, in the region. Dito lang sa Sibalom. So kanami, kay ti until now, ara pang imo nga baugangan nga bayi. Kag siling mo, mapisan pa yan, no? Maghurag-hurag, kag mapagsik pa, mayugin. So, sa sanol lang nga daw naghagan-hagan na ang imo nga bana sa iyang pag-inom-inom? Sa mga naman kaya mag 1 year naman nadura man ang bisyo ang sigarilyo nang induwa na rin pag COVID kapan sigarilyo rin dahil mong upod sendi man raa. Pag COVID ka to man wagtat na rin ngayon malmahal rin ang sigarilyo. Ti ang panal mang inam namang tanduay. Ti ang rin naman ray ginalagay-lagayan ko man nga ganganan na lang ay nagamalam raman tana halungan naman ang nangalawas. Pila na iya edad sa mo? 63. Ikaw? Mag-60 ako, inday kang March 27. Belated happy birthday. So, mahambal mo nga, doon may kalinungan naman subong sa inyo nga panimalay? May dyan, inday. Doon, sa kaluoy, mas mga Ginoo, doon, nagpamatian naman nga, doon, tubaan naman kami ikang kalinungan. Nga mong pagpangabuhi, kang gamalam kami, sultiro daraga rin atong bataan. May mga apuran ako. So, that means, no? Bisan madurudugay-dugay lang, pero may pagbag-ugid sa isa ka tao. Kag ginaremind ko man inday nga pagbilin, may mensahe si tatay kanamong antisa na madura. Ambal na, natapapatawag na kami nga darawa nga mag-asawa, mapalapit ka na. Kami nagparapit, tiko ni nanay, tuhaw. Kung nadali, tagwa ng mga bata, may ambal ako. Na gusto ko, nga mauntatan ko ng away naman kang akin nga bana. Tingin sunod nyo? O kita kan inday ti ang bana kung nambalan ko lang ikon magano kami ngo ano bilin ni tatay ko natin nga antisa na mapatay. Ti sunod ko kag sakit pag gani kanakan kay si tatay mo nga kuan kanakan nga palangga na ako. Ti inyo nga mga bata kamo gambal ta na kaninyo nga palangga na kamo wara. Eh siguro nabatyagan man kang malam nyo ko ra nga wara ninyo gina at aruga. Kung nabatyagan ka malam nyo nga aruga nyo nga malam. Siguro nabatigan naman ng plangga na kamo. Malamang dahil dyan ka to. Kada saka ko sa balay karaama ko. Anak na akang karanga. Ning, dali bala ning. Kung ano ikaw tayaw. Prapit ya ay kanaken. Kung ano ikaw. Paharka ako ay plangga ti ikaw bay. Tino ka ano ang daghan ko in dahil dyan. Nagkapinaat ang daghan ko sa sakit. Wala ko napakita ka ng nga naluoy ako, ramang ko na kapag kita ka ng gaybi ako. Katlikod ako rin dahil dyan, nga kapingat ang daghan ko, ang kapamati. Gusto naman siguro rin dahil dyan nga maano man sa mga bata na daad. Pero ti makabataan nga rapit ka na rin dyan bay. Ti akong gid lang.
Okay. So well appreciated dili ikaw sang imo nga father-in-law kay ti ikaw gid ang nag-atipan sa iya. And then nakita niya man no kung paano ang inyong pagsinarayon sang imo nga husband kag siguro naluoy siya sa imo no. But apisar sina, why ka man nag-give up sa imo nga husband? Why man kaagi nga nagbulagay ka mo? Oh my God. 3 beses, Inday. Okay. So may mga times nga daw hindi mo kinaya. Pero nagbalikay man ka mo, kay until now, updanay ka mo. Naging sumpaan may kami, Inday. Bisan ano, basta may ginambalan ka mo sa mga Ginoo. Bisan ano kalisod, amaro ko na ba nga sirap ang ginawa, imaw ka mo. Di amuro nga, bisan sakit man daan, pero antos ko ang tanan. Basi magbago pa tana. So you think it is all worth it? Ang 3 ka chances na ginhatag mo sa iya? May pagbago gid man? Kagabay pa, no? Nga ina nga pagbago, for the better, magtayo yun na gid. Kag, ang imo nga father-in-law seems like a very sweet nga person. Kag, very loving nga person. Siguro nakita niya, no? Nga, daw wala na ginahimo sa iya nga bata ang pagpakita sa pagpalangga sa imo, ang pagiging affectionate. So sa iya na lang nga he tries nga himuon ina kag ipabalo sa imo nga may nagapalangga sa imo, may nagaulikid sa imo kag may naga-care kung ano ang imo nga balatyagon. But well, the fact nga ti until now, updanay ka mo sa imo nga husband, that means, no, nga ti, ginpapangibabaw mo ang relationship and at the same time, ang inyong marriage, kag subong, na ka mo sa inyong senior years, siguro a lot better, no, ang inyong pagsinarayo nga duha, ang inyong nga pag-updanay nga duha, kag most probably siya man, no, try niya man nga himuon atong gibilin sa inyo sang iya nga father. Okay. So, for being so resilient and at the same time sacrificing kag at the same time caring sa imo nga mga in-laws. By the way, may ara ka pa ginikanan nga imo? May ara pa, Inday. 95 anyos. Kamusta sila? Diyan sa may bugto ko sa may Lapas, Baldusa. Wala sila okay ang ilang sitwasyon, ang ilang health condition? Gabatang lang ganit Inday, kag ginahungit lang kang akan nga magurang rin sa may balay nanda. Di ako tanang kapakasyon ako rin dyan, kung may kwarta. Kung wala man ganit, wala man kabakasyon So I'm sure nga ti dako man ang imong luyag kung tani no, nga ti ikaw man ang makaatipan sa imong ginikanan galing kay ti sa kalayoon sa inyong sitwasyon subong dito ka sa Valderrama Antique tapos siya ari diri. But anyway, no, through prayers and at the same time sa imo nga pag tawag-tawag sa ila kag pag istorya sa ila pagpabalo no, that you care kabay nga ti sila man mabatyagan gid nila ang imong pagpalangga sa ila bilang ikaw ilang anak. So ano ang mabilin mo sa amon sa ginatawag nga pagpangabuhi kag ginatawag nga pag-asawahay? Amo ra kani Inday nga dapat maghangpanay gid kag mag-intindihanay. Ay kun ang taho galing permi lang klayo ang tubig daw klain, dapat may tubig kag klayo gid ang pag-imaway. Basi ka pamati to si Mister, may iluyag ka ibilin nga mensahe sa iya? Tet, diya ko kay Day Regine. Siguro nabatian naman ako kung ra ka man busy ka dyan sa imo nga project. Mangkot na kay nanay, kay balaan ko si nanay Regine, dyan kidra ang talingan ng gatuon sa radyo. Balaan ko nga pamati ikaw dyan, Nay. Nay, atreng, dyan ako sa Bobo Radio kay Day Regine. Kag sa akin nga bana dyan, si Dodoy, sa akin nga mga bata, dyan man, kinatamyaw ko man si G-Boy, kag si, panganay ko nga si Butchik. Kag labi na gid sa mga, tanan ko dyan nga mga amiga, kag mga amigo, mga kumari, dyan sa may barangay Kanipayan,
si Mari Inday Jerry nga Galicia, kag si Edwin nga Flores, si Wilma Flores, si Linda Flores, kag sa tanan-tanan nga mga nagpalamati sa may Bombo Radio, ilabi na dyan sa may Klampita Igbaras, mga Iban family, Umina family, kag dyan sa may Lapas, ang akan bugto, si Nining Auring, si Leon, kag akan mga Nablusan, kag akan mga apo mo dyan, ginatamyaw kagid kamo tanan-tanan dyan, kag si Akay Veronica. Okay. Pila na katuig ang inyo nga pag-organize sa imong husband? Ang 31 years sa Inday Region. Okay. So kabay, no? Nga mas mangin better, mas mangin maayo ang inyo nga pag-upod nga duha. Kag saludo kita sa imo, you never gave up on him. Kag kabay makita agad na, no? Kag ma-appreciate niya ang imo nga pag-intindi sa iya, ang padayon nga pakig-upod mo sa iya, apisar nga doon may mga lain sang buot siya nga ginahatag sa imo. Who knows? Basi, kung pagpuli mo to, amo na lang umpisa nga tuloy-tuloy na gid ang pagbago sa imo nga husband and for the better. Siguro, hindi niya lang no, ma-express in the manner nga luyag mo kung tani nga makitaan halin sa iya. But deep inside, palangga niya ikaw. Di ba, hambal mo kung di siya nakainom. Okay gid siya, though wala ka man kuaon sa iya, buot-buot mo siya katama. So most probably, no, may naga-trigger lang sa iya. Anyway, maraming salamat sa imo nga pagkadto diri kag pag-shares ng imo nga istorya. You tell your friends about KLP. Kay basi pwede mo man sila nga mahaylo, sila man if they have the time makapadala man sa ilang mga inagyan sa kabuhi diri sa kahapon lamang program. Maraming salamat sa inyo. Sa imo, you have just won 1,000 pesos nga cash prize nagikan diri sa KLP sa Bombo Radio Iloilo. Maraming salamat sa liwat. Ang ating winner, si Sally sa Valderrama Antique. Salamat man Daddy Jen, kag labi na gid sa mga Bombo Radio. Kabay pa nga kung sino may padala kasulat, padala man kamo dya para nga basi kamo madaag kasaka mo kamo dya sa Bombo Radio. Salamat gid. Salamat man. And I'm sure you would be blessed, no? You have been such a very caring person sa imong ugangan nga laki. And I hope you'll have the time para nga makachansa ka man, nga kadto kag pama-share permi sa imo man nga ginikanan diri sa may Lapaz. Salamat gid ang ato nga winner, si Sally sa Valderrama Antique. It is now 10 minutes before 3 o'clock, mga kabombo. In just a little while, inyo mahibaluan sino naman ang ating nga winner sa siningang semana. But since we still have the time, makasugpon pa kita, no, sang pagbasa sang ginumpisahan ta nga sulat ni Mr. MSS sang Quezon City. Sa pagpanumbalik sang kahapon lamang program, kaupod si Tita Regine. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung sa imo pagpaligo sa masami nagapanghabon anay ikaw sa bilog nga lawas kag bunlawan ini kag magbutang naman sang shampoo sa buhok antes ini bunlawan, mas maayo nga tingbon mo na lang ang pagpanghabon kag pagbutang sang shampoo sa ulo. Iniagod nga tingob man ang imo pagpamunlaw kag siyempre madamo ikaw sang tubig nga makinot nga pwede mo gamiton sa iban nga butang. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon. Balik kita diri mga kabombo, alas 2:51 ang ato nga oras. Well, yesterday naguntat kita sa part diri sa sulat ni Mr. MSS sa Quezon City. Kung sa diin, nagprangka na yan sa iya si Candy. Nga tinaluyag si Candy sa iya, apisar nga ti. May boyfriend man ini, pero ito sila nga, why na siya tuluyag sa iya nga boyfriend? And then daw ka very advanced sa mga moves ni Candy para sa isa ka babae, no? Nga siya pa yaang nagapakita sa mga motibo and at the same time, through actions gid, no? Nga ti siya yauna ang naghalok sa kay Mr. MSS. Kag daw nagpukaw sa nagakatulog nga balatsyago ni Mr. MSS. Anyway, padayon na naton ang pagbasa sa sulat ni Mr. MSS ang Quezon City.
Ambot Tita Regine, basta, halin lang sa gabi nga ginhalukan ako ni Candy, medyo naglain na ang dalagan sang pamensaron ko. Sa nakalakat na Zizel, pakadto sa iya trabaho, nabilin ako sa lamesa nga nagapamahaw. Nagbugtaw man si Candy, as usual, wearing her 90s nga pantulog. Nagpalapit siya sa akon. Nagpungko sa lap ko, kaginhalukan ako liwat, kaginhambalan. Good morning, love. Nakatulog ka ba? Nagakatingala gid ako, Tita Regine, sa iya mga ginaobra sa akon. Grabe siya kung makaseduce sa akon. Dugang pa niya, may sasabihin ako na sikreto sa iyo mamaya. Pagkatapos natin kumain at maligo, yung tayong dalawa lang ang makakarinig ng sasabihin ko sa iyo. Ginapalibog gid niya ang ulo ko, Tita Regine. Hambal ko sa kaugalingon ko. Ay, ano ni man? Nagainit ang lawas ko sa ginapang obra niya sa akon. Nagamuhan ako, Tita Regine. Pero, do nagustuhan ko man, kay may babayi na totally intimate ang paghulag niya sa akon. Sa nakatapos na kami pamahaw, ginhimos ko na ang lamesa. Kaghambal niya, mauna na siya maligo, kag may pasimple nga, gusto mo sumabay? Samtang nagapaligo siya, ako naman, nagpanghimos ang amon kinanaan kag nanilhig kag nagpanghugas sa mga pinggan. Dason, ginbutang ko ang iban nga lalabhan sa washing machine kag ginpaandar ang washing machine para mabuhinan ang amon nga lalabhan. Sa nagapanilhig ako sa kusina, wala ako nakabati nga nagwa na si Candy sa CR kay tapos na siya nakapaligo. Pasimple siya nga nagkadto sa likod ko kag ginhakos ako sa likod. Nakibot ako kag pagbalikid ko, nakita ko siya nga nakatuwalya lang. Kabasa-basa pa ang iya nga mga buhok. Hambal niya sa akon. Gusto mo? Sabat ko. Nang ano? Sabat niya liwat. Wala, mahina ka talaga. Bagay nga sa'yo, magpari. Kag nagsulod siya sa kwarto para mag-ilis. Pagwa niya sa kwarto, ginasunlog niya ako nga, Father. Dugang niya, ang hina mo talaga. O sadyang manhid ka lang. Ako na nga ang nagpakita ng motibo sa'yo. Swerte mo nga ang lakas ng tama ko sa'yo. Kaya kahit anong mangyari, hindi kita ibibigay kay Ivy. Si Ivy, amo niyang girlfriend, no? Ni Mr. MSS. So, amat-amat naman, Tita Regine, nga nagamuhan ang paminsaron ko. Kinapensar ko. Si Ivy ang sasulod sang tagipusoon ko. Pero malayo kami sa isa kag isa. Tapos, ari si Candy. Nga sa pila lang kasimana nga nag-ubdanay kami, na in love sa akon. Kag siya pa ang nagpahayag nga hindi niya ako paghihatag kay Ivy. Naghambal siya. Halika na, upo ka na dito sa lamesa. May sasabihin ako sa iyo. Pero wag na wag mo itong sasabihin kahit kanino, ha? Nagpungko ako lapit sa iya, kagin pamangkot ko siya. Ano ba yung sasabihin mo kasi sa akin? Hambal niya, makinig ka. Alam mo, sabi sa amin ni Mama, nang makita kanya at ang nanay mo ng graduation natin, nakilala na niya kung sino kayo. Sabi ni Mama, dati daw sila magkapitbahay nung nasa Highway 54, now called EDSA, pa sila nakatira. Noong mga bata pa sila, mga 1960s yun, pareho daw sila ng mga lola natin na nagtitinda ng mga puto at kakanin. Ang pangalan ng lola ko, Consorcia, at ang lola mo daw ay Concordia. Tama, di ba? Sabat ko. Oo, tama, Concordia ang pangalan ng lola ko. Hambal pa niya. Yung Tito Boy mo daw, noon pa masama na ugali niyan. Kasi kahit parang nililigawan daw noon si Mama, pero madalas asarin. Nag-aaway din daw sila ng Uncle Loloy ko. Kasi yung uncle ko na mas matandang kapatid ni Mama, nililigawan naman ang Tita Christy mo. Pero ayaw ng Tito Boy mo, kaya ayun, hindi sila magkasundo. Pero, nung na-demolish sila sa Highway 54,
nagkahiwalay na sila ng landas. Kasi napunta kami sa makatarungan at kayo naman sa Maginoo. Tapos, nung mga nagdadalaga na daw sila, naging sikat ang Tita Christy mo. Kasi siya palagi ang kinukuhang Reyna Elena tuwing Santa Cruzan at palagi siyang nananalo sa mga beauty pageant sa Barangay Central. Kaya naging sikat ang tita mo. Nung balak ulit siya ligawan ng Uncle Loloy ko, binastid niya yung uncle ko. Kaya ayun, kilala namin ang pamilya niyo. Kaya nagustuhan kita at minahal kasi hindi ka katulad ng ugali ng Tito Boy mo na kagaya ng kinikwento ni Mama. Pinaramdam mo sa akin yung pagiging concerned at caring mo. Tita Regine, naduga nga naman ang maparadigban ko sa paminsaron ko. Kay sila Candy, kilala ang background sa pamilya ko. Samtang ang iloy ko, wala niya makilala o kung matandaan ang iloy ni Candy nga kababata niya sang una. So magkitaay sila sa among niya graduation. Nagtindog si Candy sa iya ginapungkuan. Ang iya gali ginasuksok, t-shirt nga ang kalabaon hasta 2 inches above the knee. Wala siya shorts ang ginasuksok, kundi underwear lang. Amo ina siya kakomportable maghulag sa atubangan ko tita. Ginkuha niya ang 2 ka legs ko kag ginpaatubang sa iya kag nagpungko siya nga pasabak sa akon. Gintungtong niya ang iya mga butkon palibot sa liog ko kag liwat ginhalukan naman ako. Hasta lang kita dire, no? Why kita sa nabilin nga oras sa sining hapon. Kinanan, aragin ka mo sa Lunes sa pagtapos natin sa sulat nga ini ni Mr. MSS sa ini nga particular nga chapter so that you would know what happened sa ilang aduan ni Candy. So wala sila yung relasyon, may girlfriend din siya, si Candy may boyfriend man, pero nagambalin si Candy nga tinahulog ng iyang buot sa iya kag gusto siya ni Candy. Agawon gid ko na siya sa kay Ivy. Ano ang kahahantungan ng kwentong ito? Bantayan natin mga kabombo. For the meantime, ginapasalamatan ko ginantanan natin ng mga letter senders sa sininga semana. I am about to announce ang ating winner para sa sininga week. Thank you very much, Gid, sa inyo tanan-tanan. Kag sa mga luyag man nga magpadala sa ilang mga kasaysayan, you can email ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or you write your stories and then you send. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. To win 1,000 pesos in cash, and siya naman ang atong interviewon sa bulan na sang Hunyo, sa first Saturday of June. Ang atong winner for this week, Lolo Mike sa 2nd District. Once again, our winner for this week, Lolo Mike sa 2nd District. Congratulations, Gid. Magasunod na mga dramas, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Madaming salamat sa inyo mga kabombo. I'll see you again on Monday, so enjoy your weekend. Sa gihapon, ininyo nga alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.